Viia le Atua, viia le Alii. Ia, faatalofa ma faafeiloai atu i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Keriso Iesu. Praise the Lord. Amen. Good evening, good evening, everyone. Thank you for joining us in this evening. Praise the Lord. Viia Tama. Ah, ia ua faasolosolo atu le vae o le uati ou te lagona pe koe 12 min, o 14 minute ia ona tā laia lea o le itula e 11 i le afiafi o le aso Lua lenei, a, Yes. a, Tuesday. i nei foi i Melepone i Australia i le mea o lo o faapena ona alu atu ai foi lenei live stream. Ia, viia Tama. Amen. Praise God. Ia, ou te lagona, ia, sa faapena ona feagai nisi ma tiute ma galuega foi sa alofaiva atu i ai, ia, te lagona, ia, o lo o faapena foi ona a, sauni atu nisi vaega i faiga malologa, ia, ae ou te lagona ua fautua'i mai foi le malama foi o le aso fou, ia, i nisi foi o i latou, ia, ae viia le Atua. O le faafetai ia Tama, ia, o lo o maua pea i tatou le manava i totonu ma le manava i fafo. Ia, e le gata ai foi i lea, ia, o lo o faatumauina ia aao alofa o le Atua i luga ia te oe ma au. Ia, aga o lea, o le Salamo manu o maua le avanoa, o le faafetai lea ia Tama. Ah, praise the Amen. Lord. Absolutely. We should be absolutely blessed that we've got another opportunity, that we're here and that you're moving because of God. Praise God. Ia, ou te lagona, ia, ua taoto foi se mataupu o le a faapena ona faasoa ai foi ma le faletua, ia, i viia le Alii, ia, po o le tinā foi, ia, po o wife, ia, i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, viia Tama, ah, Amen. ia, ae tatou te le i folau foi i le mataupu o faapena ona aumai foi e faasoa ai. Ia, o le a tatou aga muamua i luma o le Atua i se tatalo, ia, lafo atu ia te oe, wife, ia, amatalia ai na i tatou i se tatalo. Amen. Ia, tatou ifo ma tatalo. Praise your holy name, Father. Praise the Lord. We give you all the glory because you deserve the absolute best, Father. We thank you so much, Lord, that we are humbly able to come before Praise you, God. Father, to seek encouragement, to seek comfort, to seek the motivation, Lord. We thank you for your word. We thank you for the Holy Spirit that continues to guide us and to fill us and to Amen. remind us of the Lord Jesus Christ, Father. Amen. We thank you for the freedom. We thank you for the joy that fills our heart, Lord, that we may continue to have this opportunity Praise to God. serve you, Lord. Ia, Tama. We pray and we ask, Father, that we, when as we share about your word tonight, that it may be embedded in the hearts of those that are willing to receive your word, Father. Praise the We Lord. pray for all those that are tuned in today and for all those that will watch this later, Father. May they be encouraged. May they Yes. be bold enough to stand up for your word, Father God, Yes, so that Lord. we can build your kingdom, Father. We thank you, Lord, for your encouragement. We thank you for everyone that's joined us today, Father. Praise God. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Ia, viia le Atua a, ia e faapena ona toe faatalofa atu, faafeiloai atu le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Keriso Iesu i lenei itula. Ia, o fea lava se mea e maua mai ai le tatou faasalalauga, ia viia le Atua, ia le Amen. gata ai foi lea, ia o le faatalofa atu ai foi i paaga masani, followers foi o le Christ Crucified Ministries foi i luga o live stream o lo o faapena ona folau ai foi i le tele foi o nisi o taimi. Ia e viia Tama, o le faafetai foi i le Atua, ia ua tapenaina ai foi lenei laolao e toe maua ai foi se tatou feiloaiga, ia i luga foi o auupega o fesootaiga. Ia e viia le Alii. Ah. Amen. Well, it's been an absolutely hot, hot day down here in Melbourne. I think it hit about 38 degrees for us today or something like that. But, you know, rain, shine, like we always say, viia That's right. Praise God. That's right. But yeah, lovely to have you all join us this evening to be able to share about His Word and to sort of, you know, share our experiences and to be able to learn and grow more about in His Word is what's more important, isn't it? Amen. Amen. It's the consistency, it's being able to sort of remain in His Word, because it's easy for us to sort of be like, yep, receive salvation, but to sustain it and to continue on that race is where the real work requires, isn't it? That's right. That's the real work. We're tested, we're challenged every single day, every maybe for some, maybe every minute, I don't know, but we most definitely are presented with challenges and obstacles. But, you know, we've always got to remain in Christ, because we know that when we are, that nothing is impossible through God, right? So it's all about being able to persevere and to continue to uphold His word, isn't it? Amen. Yeah. E viia le Atua. And you know, isn't it interesting that sometimes it's actually, in fact, that for some that are married out there, or some that are looking to be married, though that can be the biggest obstacle. Is marriage itself, isn't it? Because that requires work all the time. Ou ke ragona o le ka mataupu foi ngā le la ka whalau e ngi fiafi. Ah. Marriage is such a big topic though, isn't it? Ke le, e It's te a le, huge topic. e ke le le mataupu. Ah. But how beautiful is it when you have Christ in your marriage? How beautiful is it, and how peaceful does it become when you have the Lord Jesus Christ, isn't it? And you and I can share that because we know what it was like for our past marriage without Christ, and then we know what it's like with Christ today. That's So right. that's why you and I can easily share and tell everyone the absolute difference of what a dead marriage is and what a live marriage is. Because it's your marriage requires the Lord Jesus Christ. It's like air we need to breathe to survive. That is what your marriage requires to survive, isn't it? Yeah. Like, it's such a big, huge thing that if you don't have the Lord Jesus Christ, I'm telling you now, your marriage cannot survive. Amen. E It moni will lelei never ia. have that full joy, right? Yeah. Leaga le full package nge ka oko i ngā i le alii o Iesu Absolutely. Keriso. Ah. He fills the void that you have in your heart. And even for those that are struggling to have children, you know, and they're thinking, oh, they're questioning their marriage and things like that. That's right. God can fill all of those voids. And then it never becomes an issue, because you know and you trust and you believe that the Lord Jesus Christ will come through on His word. Praise God. Ia tama, a, e se ma le tāua foi o nei o na vaega nā. E le taimi foi lea e manatu ifo o le tupe, a, le Yeah, lots of finance, different, faapea yeah, sole o le lots of finance e different mafai things. ona build ai ia le, ia le, ia, The marriage. ia le foundation o le marriage. A, Or it could be, yeah. A, po o le kele o mea foi o po careers ma mea faapena. A, faigaluega le tamaloa, faigaluega le fafine, faapuku le seleni, faapea o well established ai le la ulugalii, e le gata i lena focus e faatau se fale moku, o mea faapena, o mea nei e le afaina. Yeah, I don't think there's a problem. I think it's a good goal if you're sort of A but le your uiga la le priorities faamatalaga are. foi lea e mafai na found i luga o mea na, a o mea na e alualu ma vae mea na, o le uiga le faamatalaga, e i ai le taimi e faapena ona alualu le olioli ma le fiafia o le tagata i le tamaoaiga e alualu a gata. A, e i ai la le emptiness e taoto i totonu la e still seek more and more i le ulugalii foi lea, i le mea e faapena ona complete ai ia le la marriage. A, ia na faasolosolo loa laia le isi sikepu foi e i ai le taimi e tilotilo ofo ai faapea, oh, le po o tamaiti e mafai ona fill ina le void lena. A, Yeah, I mean, not even just that. It's like you've got children in it, you've got finances that you're talking about. Oh. But for some marriages, it's about the image, the appearance of a person. When they first got married and then suddenly gained a bit of weight here, gained a bit more weight, and then it becomes an issue, doesn't it? Yeah. And like that's what I'm saying, like God will fill all of those voids, that it no longer becomes an issue, because when we have Christ in our marriage, he completely changes our the way we see things, because you no longer see, for example, the appearance, or you no longer see that building money is a priority now, or you no longer see that you don't have children now, but you know that in the future, God willing, he will bless you. But your eyes are completely changed. They're not set on the things of the world, but they become set on what's above there. And that's what's most important. And when you both can work towards that, your marriage is just so much more happier. Praise God. Because you no longer are looking at the things of here, like the materialistic things. E mogi lelei ia, o gaioga vaega ga e tāua tele ia le mataupu lea o le mea tau marriage, po le couple, e tāua tele. Whaangale e i ai le taimi e faakigakaliga ai foi le faalogo o le toatele. Ae laga o le upu sao a le upu ga, whaangale tau koe tilotilo le mea tau marriage, o le marriage, o le, o le, o le mea ga, ga create e le Atua. Yes. It's not man made. Afai la o le, o le mea lea na create e le Atua i le va o le tane ma le fafine tuufaatasia ai laua, o le matagofie lea o le, le osiga feagaiga lea. Yes. E le gata la i lea, o command foi a le Alii, o le aumai ina ia faapena ona establish ai le mea e tau o le marriage. A kau tilotilo la from the world's point of view, ua taumafai le lalolagi e aumai le lakou command e taumafai peiseai e claim ai o lakou e ona le marriage. A ua no longer koe tilotilo le tagata o le marriage is from God. Mai le Atua le marriage. O le marriage lava ia na faia e le Atua in God's command ma le upu a le Atua na tuuina mai i totonu, it's between man and woman. Absolutely. A o le mea lea ua fai nei e le lalolagi, ua no longer koe fia manao e pipii i le command nga a le Atua, a ua manao a lakou e establish e lakou le lakou a point of view of marriage. Na peiseai la ia le claim e lakou, o lakou e owninga ia le marriage. Na open la ia le o le mea ka'u, whea le o le mea ka'u o le same sex marriage. I think it's, I like that you brought that up, because I think it's also important for, I think it's also important that we understand why do we get married? Because you'll ask a lot of the younger generations, or a lot of them, they'll be like, oh, because I love her, or because I love him. But why do we get married? We have to That's really right. understand, yes, I got married because I loved you, yes. But what is the real reason behind marriage? Because some will say, oh, it's only just a piece of paper. No, we don't need to get married. It's okay, le, ngofo. But what is the reason why we get married, isn't it? And that's important for everyone to understand that. Not only is it because you love that particular person, but That's the right. real reason behind marriage, we all go back to his word. Because we don't do things just because of our own understanding or because of the worldly things here. We always move accordingly to his word. That's And right. even in his word tells us why we get married, isn't it? Praise God. So, e se mo le matagofie, O i la le faapena ona kele foi le debate ai o le toatele ma faapena ona aumai o latou faaaliga manatu, faaaliga lagoga. E i ai le taimi e faapea mai ai le tala a le tagata i lana faamatalaga fai mai, that's your own opinion, ka ofi oe i your own opinion, o le opinion lea a le isi, le opinion lea a le isi. But when we talk about koaiga topics faapenei, e i ai le source we need to go back ma tatou tilotilo i ai. Yes. O fea le mea originate mai ai mea ia. Afai la it's from God's point of view, but it's from the word of God. O i ngā ka kaunga ka ku koe fo'i anga i ai, come back to the word of God. O i la, e ke kū ai oe o le tagata a believer in God ma oe o le tagata le te claiminga fai mai I'm a Christian, I'm a son, I'm a daughter of God. E ke koe come back to the word of God. Nga koe susue la ia le upu o le Atua. O ke le ke ai po le a le denomination ngai ke i ai, o le a le koiga talitonuga ngai ke i ai, a e claim fai mai o oe o le atalii ma le afafine o le Atua. We need to come back to the word of God. Se i aumai le upu o le Atua, makamaka ai kāua, ae se i fetalai le Atua i lana upu i le mea o lo o faapena ona tavavae i lana upu. A, leaga lea tatou te talanoa i le mea e tau o le marriage, o le matagofie la lea. A, because a tatou toe foi nei i le amataga, a, i le tusi lea a Kenese, e manino lava le mea lena e taoto mai ai i ina. A, e le gata la i lea o le e talanoa sao ai i le male ma le female. A, a tuufaatasia la, ona maua ai laia lea mo mea o tamaiti. A, e viia tama, a, ae ou te ofo pe a faapea o le isi male ma le isi male, tuufaatasi. Ae. E le se E le se mea e happen ai ina. A, e oo foi a le female ma le female a tuufaatasi. Nothing happen. Yeah. E le se mea e tupu ai kona. Na le pau le mea e maua i kona, na o lagona foi o le, o le last o le, o le last o le isi i le isi. Ae e leai se mea e happen ai i ina. Pau le mea la e happen ai i ina, na o le akiliaga agasala i luma o le Atua. Se whaaukala i ai. That's beautiful because especially when we talk about going back into Genesis, isn't it? Is that God created us in their image, in his image, right? Yeah, And the so he image of God. required us to ensure that we multiplied, right? And we can't Be multiply, fruitful. yeah, and be to be fruitful. Why? So that we would have authority over the fish and you know things like that. But obviously, you can't multiply if you're in a female female or a male male. E moni e a tatou tilotilo la i le itu biology, a, la tatou talanoa i le itu biology, a. E tulou au tatou ma e mamā me You mean me the anatomy or anatomy po o le of a, the a. Manatua la, a i ai le mafaufau o tatou, se i tulou a le utu sao lava lea, a. O le tamaloa, e carry e le tamaloa le mea e tau o le sperm. E carry e le fafine le mea e tau o le, o le ovary, po o le egg, a. O le sperm, na te fertilize ina le egg in order e maua ai le creation lea a le Atua. A, a o le upu na fetalai ai le Atua i le amataga. Ae a tuu mai la le ituaiga itu foi lea, na toe tuufesili laia lea, le mea e tau o same sex marriage, a, o le tama i le tama. Ia o a ituaiga mea e toe fertilize e le isi i le isi, e leai ni mea e tutupu ai i ina. A, e le gata la i ina, na invent faapitoa lava pe na create faapitoa e le Atua le male ma le female ia tuufaatasia. A, a matautia la lea o le mea leaga tatou toe oo mai i le part lea o le mea e tau o le marriage. A, o le faapoipoga po o le a le mafuaaga lea na faaipoipo, leaga e toe faamatala i le upu a le Atua. E le gata la i lea, e mafai ona tatou toe taatia la ia le same sex, sex marriage i le isi itu, togi atu i le isi itu la vaega na. A, o le mea na tau o le abomination i luma o le Atua. Velo atu i o i le isi itu. A la tatou talanoa loa la i le taimi lenei i le realistic o le soifuaga lea i le taimi lenei i le va o mea nei o ulugalii. A, You still on tamaloa, biology? Leai, ua uma le biology, ua talanoa. Ua uma le I'm thinking, biology. wait, I'm thinking, tenga pasi laka biology. You are. And I was like, I'm trying to think. E sao lava la le isi faifeauga o kākou koe fo'i mai i le upu. Koe fo'i mai i le upu o le Atua. A le uiga la o le faamatalaga foi lea, e faapena ona tatou toe omai, o le mea lea e tupu nei mo mea o ulugalii i le taimi lenei, a, e isi ulugalii o la e nonofo faapouliuli. Yes, yeah. A, me le gata i lena, e i ai isi ulugalii foi ua faapena ona divorce toe fai nisi aiga. A, matagofie, a, le gata la i lea o le upu a le Atua na faapena ona lafo i le amataga i le mea lea na tuufaatasia ai le mea lea o le ulugalii. Fai mai laia lea, e tuua laia lea i le tagi o lona aiga ae sau faatasia ma lana ava, ma faapena ona avea ai laua o le tino e tasi i luma o le Atua. A. Wife. And I think for those that are listening in today, it might be because you don't know. It might be because you're not aware of it, and it might be because you don't know what the answer is to why do we get married. Because there are a lot of young That's right. couples out there that are fa'aolaina that are out there and they're like, oh, e ua leva ona ka nofo, ia, lai lo tamala le o ke ia ka ua. Ah. No, a le uiga o lau tala is that because it's not been Fa'apouliuli brought, lea. yeah, and it's not been brought to their light. Ah, they're like, well, why do we need to get married? We're already living together. We already have children. Ah, and for some, they genuinely don't know, or it's not ever been brought to light. Because you and I know what it's like to go as a, you know, Mo yeah, fa'apouliuli, ai uma ifo, not even one faifeau told us what we were doing was wrong. You know, it just we just got my advice from me, oh, you two shouldn't, you know, be doing this. But in our spiritual walk, there was nobody that told us why. And, you know, sometimes for those that are listening out there, no one's really told you the reason why marriage is there and where in the Bible does it say why we have to get married. That's right. And it's only until you've heard his word, then the information that you get is entirely up to you. You have to make the decision and deal with the consequences. And you know, it could be good consequences or there could be the bad consequences. But there's always consequences with the decisions that we make That's and right. everything. And that is why it's important that we go back to his word because the answers are there. Ia They're just tama. some of the topics that we talk about on our lives are sort of either they've been swept under the carpet or they're things that people don't want to talk about because they're afraid either they're going to lose numbers in amongst their ministries or they're going to lose the dollar signs. And that's reality. That is the absolute truth. You can't, I'm not going to put a band-aid on it. That's what it is. We just got to rip that band-aid off and just be straight. That's what it is. And that's exactly what his word's like. That's right. You just need to know the answer. No, what is no going the long way and trying to, you know, beautify it in any way. Or his word is his word. Who are we to try and kill it, or who are we to try and go, oh, just take some of this, isi. His word comes whole. You know, and that's exactly what a marriage is about as well. We need to understand why we get married, not just because I love you, Keremetu. That's Thank it. you, thank you, thank you. But you know, and that was the biggest thing I learned on our spiritual walk, isn't it? Is that when we go to do things and why we do things is that we need to make sure we understand why we do these things. That's right. So absolutely, 100% love talking about the topic of marriage because it is something that we need to continue pushing on, that everyone understands. E mogi lelei ia, e ese ma le tāua o le ngai vaega ia laga e le i kusia fuaiga i koga o le Afioga Paia a le Atua. E le gata la i le e mogi lelei ia le mea le saunoa mai ai le faletua o le toatele o nisi o ulugalii a mo le nonofo faapouliuli i le taimi lenei ona la o le lē malamalama. E le o i ai se isi o lakou faailoaina ia te i latou, a o le mea o le tulaga la i ai laua o le o lae agasala i luma o le Atua laga o le agasala le igoa o le mea na. Aua nei faapea o le kusikusilima ma le faamasimasigo, leai laga o le mea la e taoto i ai le upu a le Atua. That's right. O le e i ai le taimi foi lele e faapea manatu ifo ia le tagata i le itu foi lea o le o le mea e tau o le nonofo faapouliuli o se mea foi a lele e ignore e leai e le o se mea e ignore faamolemole. We're dealing about sin. O le, o le sin e deal ai kākou in order la mo kākou ina ia deal ma le agasala lea e tāua le faasusulu i ai o le malamalama o Keriso i ai i luga i i. And the only way ina ia susulu ai le malamalama o le Alii o le tell ai le truth. Yes. Pe kiga ai, pe manu'a ai laga viia le Atua o le uiga o le faamatalaga le we're talking about o le fago o le tagata i le faafanoga e faavavau. Afai la e ke alofa mogi a i le i le kama lea ma le kege lea o le nofo faapouliuli i laua, ka'u i ai le mea sa'o. Ia la faafefea la ona tatou taua le mea sa'o pe afai tatou te le o malamalama i le mea la e taoto ai le finagalo o le Atua. A o nisi o tatou se i tulou a ua lua, tolu, fa, lima tamaiti. Ua toafa le fanau, toatolu le fanau se i tulou, toalua pe toatasi. Ua faapena ona a la e nonofo faapouliuli. A o le mea lele e faapea atu, o le a le mea ua le faapaia ai oulua i luma o le Atua? A o le mentality la i ai, fai mai, ma te le i ready. I beg your pardon? Ma te le o ready. Le a le uiga o le lua saunoaga e le o ready oulua? E le o ready maua e faapena ona ma ma go through i le commitment nga o le o le oi a lea ua toalua, toatolu, toafa lua tamaiti. O le ala le uiga o lena ituaiga saunoaga, oi e fiafia e amio valea i le pouliuli ae musu e sau ina ia faapena ona faaalia mea uma i luma o le malamalama. A. I like, you know, the other thing as well, you know, while we're on the topic of why do we get married, it's really sad to see that a lot of young ones will get married because suddenly their girlfriend is pregnant. And That's then right. the reason why they get married is because it's the right thing to do. That's the answer. So there's a lot of answers out there as they get married because it's the right thing to do, or they get married because, yes, I love you, or they get married because they need a piece of paper and for mau in the country that they're at. Or, you know, there's all those different reasons that come up, but they forget about the real reason and the purpose of why marriage is here. Yeah. And too often do I see, not even just on Facebook, but everywhere else, well, they get married because, well, maʻi kenge, Yeah. And it's like you ask them, oh, so why are you getting married? And it's like, oh, it's the right thing to do. We need to quickly get married before this child comes. Praise But God. They don't understand the reason why marriage was given to us. Why do we get married? Ia tama, whangale, mele whai mai le tusi lea Malaki, le mataupu e lua. O le tusi lea Malaki, E le kei me ka o lo foi le tusi lea Malaki, ngā le pau ale mea le au komeki le mafaufau o le isi o le sefuluai. Ai oki a ko isi mataupu ia ka oko i e kongo. Yeah, it's always about, yeah. A me la mele ka ngo mai le tusi lea Malaki, mataupu e lua. Se fe ka ua mea wai fai po suma le wha mole se wha sau la le suma lima. Okay. Yet you say, for what reason? Because the Lord has been witness between you and the wife of your youth, with whom you have dealt treacherously. Yet she is your companion and your wife by covenant. But did he not make them one, having a remnant of the Spirit? And why one? He seeks godly offspring. Therefore take heed to your spirit, and let none deal treacherously with the wife of his youth. Amen. Praise God. E se ma le tāua, langa le moment le kalangoa, why one? O le one, o le upu ang whekala i ele li'i, and the two will become one. La le kalangoa i le mea ka o le marriage i e kongo Yes. ngā, ua ku whakatia i la ua, i le mea ka o le whapoiponga, Lea le whape ngā o ngā kauinga nge le ko kele fo i le mea ka o le sakalameta, o le upu ngā, o le upu fo i lea e sau ma le nganga lakinga mo mea ka o o le sacred le mea ngā, e pa ia mea ia, o mea pa ia mea ia i luma o le tua. Ma le uiga la le faamatalaga foi lea, e koe foi mai le mea la ka oko i le upu o le Atua. Of course, leaga o le upu lea le Atua na fekalai le kua pe ngau koe mention mai e le tagata nei o le apostle lea Peter ia kusikusiga, fa mai. O le commandment a le Alii, you need to be holy for I am holy. O mea uma la e faapena ka vavae e le Atua, e paia mea ai se alaga e paia le Atua. Ae especially la le mea la le ka o le marriage kūfakasia, e paia i luma o le Atua. Why le inga kūfakasia i la ua? Inga ia faapena o ngā bear mai mea ka o godly offsprings. A le makaukia lea o le mea laga le upu le aumai le kamalo fo mai why? Laga she is the wife of your covenant i luma o le Atua. Se whaauka la iai a. A o i ngā lo faapena o ngā bear witness ai le Atua. I le feagaiga a le koolua lea, e faapena ona usia i luma o le Atua. Ae ona le mea ua tupu iā kākou, ua kilokilo kākou mo le ituaiga mea foi lele kākou ke magagao e faafiafia ai mo tagata. O mai laia lea o aiga galua, a, toatolu le fanau a le fafine, po ua maitaga foi le fafine, ae uma manao e toso lana veli, a. Na toso laia lea o le veli, ofu laia lea i ofu papae, a, ailoga e iloa e kākou, matua le iloa lava e le Samoa uiga o na mea, a. A o mea na na invent e mo le mea o le ka o le au papae. E i ai ia le symbol po o le faatusaliaina o na mau mea, a. A le uiga ia o le faamatalaga, ia la toe toso lau veli ma toe faapulou ou maka ua leva ona susue ia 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 lou tagata ua leva ona lost le virginity ia oe e talu ai le moe i le pouliuli. A, a o le mafuaaga na lea na susue ai le veli a le teine faatoa susue ai ina ua faapena ona susue e lona toalua i ina. But o le virginity o le o le mo le teine ma le tama, o le o le present lena po o le gift lena o le tasi i le tasi e faapena ona nonofo ai laia lea o i laua. A, e le gata la le mea tau o le feusuaiga, o le mea lea na fai e le Atua ina ia faapena ona akili ai na sio le bond o le tamaloa ma le fafine. A, a o ona po nei, Ua galue Satani, ua no longer toe aumaia o le mea na faia e le Atua, a ua faapena ona faatupulaia ai le mea e taua o le, o le, o le lust ai o le flesh agai totonu i i, na maua ai loa laia lea o le ituaiga mea na o le faamalieina o tuigagau o le tino. Ae oti atoa ai lava le mafuaaga lelei na fai ai e le Atua mea nei. A. Via tama, ae ese ma le taua. A. Faaipoipoga tou faatasia in order to bear godly children. Leaga o le mea o la e seal i luma o le Atua. Via tama, a oo la ia te oe le tagata o le Alii, a, leaga o le upu tuusao lava le upu o le, o le mea lea, o le tele na faitio ai ia le toatele o tagata. O mea ia tusitusi ma pepa ia mo certificate ma mea na, o mea na a le Malo. A mo, mo le tagata o le Atua, o le mea pito sili na taua, o le faapaia i luma o le Atua. Sio le laua o sina feagaiga i luma o le Atua, la e molimauina e le Atua ma faapena ona fai ia mata'u i luma o le Atua. Ia tama, faatoa mulimuli aega ai loa laia lea, a mana'o e lesikala laua i totonu o le Malo, na o loa laia lea faatoa lesikala i totonu o le Malo, a o le mea pito sili ona taua, ia sio i luma o le Atua. Ia lea le aoga la ala atu nei muamua aumai le faatagaga a le Malo ae sue aega e oti atoa e le o luma o le Atua la e fai ai. A le uiga o le faamatalaga, o i le tele na faapena o le downfall lea o le tele o nisi o ulugalii ona o le lē faamalamalamaina lelei ia o le mataupu lea ina ia na matua tavavae lelei o le ina ia atili ona ola makaʻu le tagata i luma o le Atua. A ua Well, you know, to bring it to light, you and I were very much in that boat. That's right. Nobody told us That's right, right. like what marriage was and why we got married. We just got married because we were told it's the right thing to do. Oh. But I'll be very honest, I went into the marriage knowing that yes, I loved you, I still love you. But what I'm saying is that there was no reason that they'd given me in the Bible why marriage is important, why do we get married, and I just knew that because I had slept with him already, that marriage was the right thing to do. That's all. And there was nothing else, no other guidance, no other reason as to why marriage was built, marriage was given, or why do we get married. You can ask a lot of young people out today and just say, hey, how come you got married? Oh, it's so that sort of thing, or whatever other reason they give you. But very rarely will you hear that it's because of the word. The answer comes from his word, and that's where everything should be coming from, is his word. If you didn't know that and you know that now, praise God, you know about it now. You didn't know that when you got married. I didn't know that when we got married, but we do now. So if you've got other friends or family that are looking at marriage as the next step, make sure that they're aware of what they're doing. It's always important for us to understand why we do things and why do we, go forward with it. Leaga i ai ia isi ulugalii e nonofo ona mo mea tau o arranged marriage e le gata i nga o le mea tau o le fosi i le maso. Ah. Whaangale ina ia ne i te i ua maasiasi ai aiga. Pei o le mea na mention e le faletua earlier. O ina ua maitaga le teine. Ah, maitaga loa le teine fosi loa la ia lea o le faaipoipo ae uma ifo e leai se alofa o le isi i le isi e le o le e le o laua lea na faapena ona fai e le Atua ia ia le tama lea ma le teine lea e tuufaatasia leaga o le Atua e galue faapena. Ah, o le tagata lea na fau faapitoa ai le Atua mo le tagata lea. A o le mea ua tupu ona o le mea tau o le tuigagau o le olaga. Ah, se i faauka i mo le mea tau o le faitaaga. Ah, mea tau o le faitaaga ma le mea tau o le mulilua. Lea la ua ala ai ona tupu faafitauli nei, ae sue eega, e le o ni galuega a le malamalama o galuega a le pouliuli. A, maitaga loa laia lea o le teine lea, i ai loa le manatu ma le tonu o le aiga, so lea e aumai e tatau ona omai oulua e faaipoipo oulua, ina ia faapea, se faauka le, faatoa tapa ai loa laia le i ina le mea e tau, omai loa e faaipoipo faapaia oulua. A la e tiga na iloa, tiga na iloa e le isi vaega, o la e nonofo faapouliuli o, o la e feoai solo faapea. A la le mea ua le aumaia ina ia faapena ona talanoa i ai. A mo le ituaiga mea a talanoa, e talanoa i le tomai a le tagata la i ai. A ua no longer toe piiama i le mea la e i ai le upu a le Atua, se i aumai le upu a le Atua e aoao agai i ai. A, leaga la e au i ai le upu a le Alii, fai mai, aoao le tama e tusa mo ona ala, a o itiiti, a ona toeaina, e le toe tee ese mai ai. Ae toe suea le mea la e talanoa mai ai le upu a le Atua, e le o talanoa mai ni ou ala ma ni auala, la e talanoa mai ia aotauina mai outou tama, aotauina le fanau, ia tusa ma ala o le Alii. Se i faauka la i ai, a. O le loloto la lena o le mea o la e talanoa mai agai i ai le upu a le Atua leaga lea na toe aumai e le aposetolo o Paulo le mea lena i ana tusitusiga na faapena ona aumai i le Ekalesia i Efeso. A. A o ai ia, a le uiga la o le faamatalaga nai ona vaega ia. A. Praise God. Ese ma le taua ia te i tatou. Ae ua le tafia i lalo o le kapeta faapea. O le mea la la ua tupu, na fosi la i lea faapea. Omai laia lea nonofo, e va ane 2 masina, 3 masina, keke'a. Se i faauka la i ai. A. And marriage is only a one. Ai. O le 1 month. A, o le a le one ke fai mai. No, marriage is a, you only have one choice. You only have one shot at it. That's right. Vanga ngā ua oki ro ko urua, yeah. Ia, whakoa. Kura pe Maua la ia lo le freedom e le kūga. O le, But that's a, have you seen this? This is a good question from, can you read that? Mai māngaia le faasoa, ae faafefea pe a uma nei na e faapa'iaina le ulugalii mo se faataitaiga, ae o atu e lesitala ae maua ai e i ai le tagata lea ua faaipoipo faalua. So le matua māngaia tele, a. Māngaia tele ia le Yeah, thank you faafesili for the lea. question, Janalia. Lia tama, kama foi lea o mai faapaia, uma laia lea ae o atu e lesitala e moega so lea o lau, sole, o lea faalua na faaipoipo. E se kulou ua a, o i ka ko koe fesiligia atoa le tagata lea na faapaia ia le toalua lea. A, e fesiligia atoa. O le galuega lea a le mea tau o le leoleo mamoe e ao ona vailiili e le gata i lea aumai le i luga le upu a le Atua fofola manino lelei i lalo le upu a le Alii ma faapena ona maioio lelei a. A, e i ai le eseesega o mea nei. O le leaga o le fesili lea e fai i i, o le tagata ua faaipoipo faalua. A lea ua nofo le faifeau lea i i faapaia laua i luma o le Atua. Ae o atu e lesitala ae toe maua aega. O le fesili, loiga e le i faia se homework a le faifeau lea. O ai lava le tagata lea na faia le faapaiaga lea e le i faia lana homework, e le i tilotilo lelei ai i, e le i aumaia ma faapena ona tuufesili. Leaga o le upu tuusao a le upu lea, o le moment e feoai ai a le tama ma le teine, o i ina e faapena ona e step in mai ai le faifeau pe a faapea o lea e lotu mai i, e step in ai le faifeau ma faapena ona faamalamalama lelei ia te i laua. Sole, o oe ua fai se na fai le toalua a oe pe leai. A, oe tamaitai, ae faafefea oe? A, leaga o lea maua mai i o oe lea na fai lou toalua i fea ua keke'a a ke iloa, salamo oe i luma o le Atua. Ailoga e ke iloa mo le mea o le tau o le divorce i luma o le Alii, ino, ino i ai le Atua. E le gata la i lea, ae ke pataula'i agai i le tagata lea ina ia faapena ona maioio lelei mea uma. Leaga lea fai mai le upu a le Atua, e leai seiloga e oti le toalua a le tagata, faatoa faapena laia lea ona filifili e toe fai se isi ona toalua. A faapea e le e mafai ona nofo fua, nofo fua ai pea. Ae a faapea e mu le loto, ia alu e toe fai le isi toalua, pe afai ua oti na o le toalua. A. Ae viia tama, ae a tuu mai loa le ituaiga mea faapea o atu e lesitala ae uma e foga la i ai le faaipoipo faalua sisi a le o le figa o le tamaloa, o le mea lena e tau o le mulilua i luma o le Atua e le igoa o le mea lena. Se i faauka la i ai, a. Afai la o le tagata lea ua faaipoipo ma le tagata lea o la e gate le iloa, matua tele o le fesiligia o na mea. A, leaga so o se isi a, afai o le tama ma le teine lea e feoai, se aua le fia vave oso i luga o le moega. A, aua le fia manao foi lele, tape moli ae o le atoa i totonu o le potu. Leai, ina ia faapena ona get to know one another muamua. Leaga o le taua lea le aumai o le toalua lea e feoai, ma faapena ona faamalamalama agai i ai le upu a le Atua, e le gata la i le maokauina, ia faapena ona faamama le la feoaiga, ma faapea le upu e fai i le tama, tama, foi oe i o i lou tama, ke nofo i o i ou matua, oe teine, alu oe nofo i o i le tou fale. E oo foi la i matua e talanoa i le itu o le malamalama i vaega ia faapea, pau lava le taimi e oo mai ai ia uia auala o le malamalama, omai i uma, toe momoli le teine i o, alu oe i o, moe oe i i. Ae a faapea lou olua magagao e te lua faaipoipo take e olua le isi step, ia viia le Atua. A o le taua la lea, take le time. So le taua tele mea tau o le ola makau i luma o le Atua. So Absolutely. taua tele. There's no shortcuts. Oh, e leai ma ni shortcut Yeah, e i there's no ai kogi. shortcuts. Ae leaga o le mea lea lea ua tupu nei ua tele mo le auvaega foi e faapena tailua toalua, tolu toalua. A, mo le tama foi, mea la lea e leaga ai mo le faafiafia i tagata. Mea la lea e leaga ai mo le le tau saoa o le upu a le Atua. Ma faapena ona matua tavavae mea uma. A, o le mulilua le igoa o le mea na. That's right. E le gata la i lea, sole ae toe palasi ai i luga o le ulu o le faifeau na faapaia le vaega lea o le lē fai o lana homework i i. ma faapena ona faatalatalanoa laua ma ia malamalama lelei lava po o le a le saoga o le, aua le na le fia manao na le mafiafia o le teutusi. But that's what comes back to what we were talking That's about right. earlier this evening, is that the decisions that we make, there are consequences that follow. So if you decide not to do your homework, or if you decide not to court that person, and what I mean by court is date that person to get to know that person, That's not right. sleeping with them, then there are consequences that follow. And if you want to jump into marriage straight away without getting to know that person, That's right. those are the consequences that you can easily face. So absolutely, always got to come back to his word. We do things, and we need to make sure that when we are doing things, that we understand why we do these things. Via tama. And it's good that you brought up the topic that, you know, pela kalo o pepe foi a le fa mai. It's o le ala o le ali'i, a o le ala o dad, my mum. That's right. Because, That's you know, right. it's very true. With this day and age, they weigh a lot on your decisions. But sometimes, as an individual or as a young person, you need to make sure you go back to his word and you check it. And if you know they're wrong, then you need to say, but it says here in the word. And I'm going to stick to that, because your dad and mum's not going to stand up there on Judgment Day and hold your hand. That's right. And we Mogi talk lelei. about that a lot. And it's Praise so God. important that Mogi you are aware lelei, of that, that you need to make sure your wife is not going to stand there, your son is not going to stand there, your dad's not going to stand, your papa's not going to stand there. You stand by yourself. Even your pastor won't hold your hand. No, pastor won't be there. No. No. Wale ia. The pastor won't be there to say, Salamo, Salamo, we're too late. You know? So now is the time to start making those changes, allowing the Lord to come in and allowing ourselves to rely on his word. That's right. Not to rely on our own understanding, pe rely for i le faifeau e ka'u atu ia oe, because sometimes there are faifeaus out there that will feed you the wrong way, and you need to do your homework. You need to, e le faapea e lako aku faifeau ka'u atu ia oe, o ia, o lea, lea, lea. You need to do your homework and say, o fea koga o le Tusi Paia? Where does it say that? Praise So, God. Yeah. Good morning, Brother Sam. Se fekau mai le fuaiupu 16 lea le book le chapter 2 a Malakai faamolemole. One moment. Le verse 16. 2 verse 16. Ia faamolemole Malakai. For okay, Malachi 2 verse 16. For the Lord God of Israel says that he hates divorce, for it covers one's garment with violence, says the Lord of hosts. Therefore take heed to your spirit that you do not deal treacherously. Se whaaukala ia i. Amen. Fai mai. Auā ou te inoino i le alei, ua fetalai mai ai Ieova le Atua o Isaraelu. Auā ua ufiufi e ia lona ofu i le faasauā, ua fetalai mai ai Ieova o au. O le mea lea ia outou faaeteete ai i o outou loto, ae aua le tou faaoleole. Isi whaaukala i ai, a, mo e mea ka o le tusi alei. E igoigo i ai le Atua. God hates divorce. A o le faapena o ngā, sole alu whakaalonga solo i le toatele. A, leai, e igoigo i ai le Atua i le mea ngā. It's a beautiful encouragement for all those that are looking to marriage right now or are on their own individual walk at the moment, that That's these are right. the things that you need to look out, that this decision is only a one-time decision. Praise God. You know, and take the time to get to know the person. There's no rush, you know. If we do it according to his word, you'll find that your marriage becomes more joyous. Your marriage is more in a way that it's moving in one direction together. That's Lo le right. mea la lea oka. E uma ifo ua alu kua le isi, ua alu luma le isi, ia. That's right. E kāua kele ngai o ngā vaega. Mea la le kāua ai le mea ka o le feoai. Yes. Feoai ina ia malamalama le tasi i le tasi. But not even just for, not even just an encouragement for those that are not even married, but for those that are already married. But to understand the reason why we marry, but also for parents. That's right. For parents to understand that it's important for you to communicate to your children and have that relationship of trusting them, whether they're courting or whether they're, you know, together, that you are speaking to them through his word. That's right. Praise God. No le mea Ia lea, tama, mo ifo ai fasi lo maraka me kikipi. Yeah. Whaikau mai whala ia le tusi la lea Matthew, Matthew lea chapter 10, i le verse la le 31 ma le 32. Oh yeah. Okay, 31. Do not fear, therefore, you are of more value than many sparrows. Nei, Oi? Matthew lea chapter 5, Oh, verse sorry, I 31, thought you said 32. 10. Yeah. 5? 31, 32. Fakamolemole. Thank you for. Thank you. Furthermore, it has been said, "Whoever divorces his wife, let him give her a certificate of divorce." But I say to you that whoever divorces his wife for any reason except sexual immorality causes her to commit adultery, and whoever marries a woman who is divorced commits adultery. Se i faauka la ia ia. O le upu la lea na faapena ona fekala i ai Iesu lea sau i le 31, a, e faapena ona present agai ai le certificate of divorce. Leaga e i ai le taimi na toe faalauaiteleina ai e Iesu, because o le harden o hearts o tagata, na faapena ona issue ai e Mose ia le certificate of divorce. But e fai mai le fetalaiga a le Alii, mai e le i faapena mai le amataga God's law, po o le God's commandment, i le mea lea e tau o le marriage. God hates divorce. Lea faapena ona toe aumai sii sao mai e totonu o le tusi lea a Malaki. A, lea faapena ona toe faamanino, lea la e faapena ona toe tuu mai e Iesu agai i. Lea la e fai mai le upu a Iesu, Sole, afai e te keke'a ma lou toalua, a, i le ituaiga mea faapea, ae alu oe toe fai le isi ou toalua, o le mulilua lea o le mea na. O ai foi la le tagata e faapena ona nofo ma le fafine ua keke'a ma lona toalua, o le mulilua lea o le mea na. Ia se i faauka la i ai, a. Talavou. A le manino le upu a le Atua o le mea e tau o le mulilua e le sao i le Malo a le Atua. Ia se i faauka la i ai, a. Kāua tele a wife. E viia tama, ia. Over to you. So, going back to our topic of understanding why marriage was given to us or why we go through a marriage, it's not because of the reasons of because I've got someone pregnant or because it's the right thing to do or it's because I love you. Of course, That's right. it's because we love one another, but the important factor there lies for us in Genesis. Why we marry each other, and also because le gasi'i mai mai Malaki for you is so that we bear godly offspring. That is the reason why marriage was given to us, but also it's marriage is so special. That's It's right. a one-time thing. It's a covenant that you've got with God. You know, that you're saying that you're getting married, that you are now becoming one. And so I think for us in the past, if, when we got married, we didn't understand that. Amen. We never got told that. It was just because "Ua alofa ia oe, ua alofa ia ka ika, it's the right thing to do, let's get married." Ah. That was it though, wasn't it? E moni lelei ia, Pega, ah. ngai alofa ia ka ika, pe. Ai, e pe, e pe ia. E viia le Atua, a, e, e ese ma le mataukia, o le mataupu lea, po o le a le tele o taimi e faapena ona aumai ai i luga le mataupu lea, it's always a blessing, a, Yeah, ia le absolutely. mataupu lea e faapena ona faasoa ai, a. Whanga le le taimi e faapena ona reflect ai ia maua pei o le taimi na faapena ona mention mai e, e si ou toalua, a. Whanga le, ke lagona pe toeitiiti 5 tausaga o nofo faapouliuli, a. I le ituaiga mea lea, a o le, o le, o le taimi lea, e le i faaolaina i le taimi lea, a. A o le upu la sa tele na faaaogaina e, e, e describe ai le ituaiga, ituaiga mafutaga lea, a, o le mea e ta'u o le de facto relationship. Ae alu atu la i forms faatumu foi e, o la e i ai le upu na i ai i luga mea e ta'u o le de facto e faapena ona categorize ai ia, ia, ia le ituaiga ulugalii faapea. What, boyfriend and girlfriend? Ioe. We just call it de facto. E de facto, a. Maybe Ia, se because faauka la i ai, boyfriend and girlfriend just seems unprofessional, or they want a new flash word and just call it de facto. Ae, e leai ni, e leai ni upu e kau ni de facto i totonu o le upu a le Atua. O le mea No. nga e kau o le fornication le igoa o le mea nga le kauga o le upu a le Atua. A, from God's word. A, le perspective mai le Atua. O le mea nga e kau o le fornication. A, a le fai mai e, le fai mai e le 1 Corinthians le chapter 6. A, fai mai, no fornicators will inherit the kingdom of heaven. E le gata la le au fornicators, ae oo foi le au adulteress. A, so le ka alo le toatele o kātou Samoa. Ailoga e ke iloa, afai e ke lua le i faaipoipo i luma o le Atua, o le mea nga e kau o le fornication i luma o le Alii. Tusa pe ua i ai lua fanau, o le fornication le mea a oulua le fai. A, a, so le, matua, o, that's a sin. Avea ma vapupugi o le va o le Atua ma le tagata. Ua fekāgofi kātou poloka le Atua. Aisea, e le o le Atua le mafuaaga, ae ona o tatou. Ae toe sue ega, le faapena ona toe aumai e le tagata lea le perofeta lea o Hosea, le toe fetalai ai le Atua, fai mai, so, se ua fago ou tagata, ona o le le malamalama. My people perish for the lack of knowledge. Why? E le o faia le galuega o i lakou e tatau ona fai, e ta'u le feau faapea, ina ia faapena ona ola matata'u tagata i luma o le Atua. Viia tama, we learn from le hard way, ia le faafetai i le Atua. Ah. Ina ua faaolaina, ua faapupulaina ai maka i le itu lea. But o le faafetai lea ia tama, o le mea foi sa faapena ona ui mea agai i ai. Yes. So we learn from it. Ah. Lea la ua faapena ona i ai i le taimi lenei, o lea la e faafetai ai i le agaga o le Atua, o la e galue lava le agaga o le Atua, ina ia faapena ona aumai lenei mataupu e fesoasoani atu ai i nisi o i lakou o lo o faapena ona suffocate i lalo i e aunoa ma le iloa, leai o le mea lea e fai o le agasala i luma o le Atua. Ah. Yes, that's right. So, like, you know, and I think it's wonderful that we've got this opportunity that we can share about our experiences, our own marriage. That's right. Because it's happened to us, so we can talk about it, and we can sort of give you the understanding of the difference of what it was for when we got married. We never got this sort of understanding. Nobody told us this sort of what marriage was all about and things like that. We just did it, just like some of us out here that are listening today. You did it because you got told it's That's the right. right thing to do. But for those that did it for the right reasons, viia tama, praise God, you knew about it, huh? But for those that don't understand or didn't do it or are sitting there thinking, hang on, that's what's happened to me. Now's your time to understand why we have marriage. That's Now's right. the time to understand it, because without Christ in your marriage, it doesn't work. It won't work. You'll forever have problems. It will go in a cycle, round and round and round and round. We know this, don't we? We know this because we can talk from the experience. Yeah. And we know that when we did receive Christ, That's right. Okay, we have differences right now in our marriage, but it's better handled and dealt with in a much better way than it was in the past. And even with that, when the Lord Jesus Christ did come into our marriage, he filled absolutely everything. Amen. All of the Amen. gaps that were Praise sort the of Lord. dripping out everywhere, Praise all God. of the issues that we had, you and I can talk about that. Yeah. Because our arguments in our past marriage was just, oh my goodness, things would go flying, things that just, and we'd never deal with the problem. Often the time is we would dwell on it. Yeah. We would dwell on it and we would Only not deal deal with with it. That's right. And we need to deal with things that that are being brought into light into our marriages. Yeah. Because if we don't deal with them, they come back. And they'll Yeah. keep coming back. And the enemy will use that to keep coming back, keep coming back out. Yeah. Is that when you get an understanding of why we have marriage, you then sort of will open up your mind to understand that you are actually one. That's right. That you are actually one. Because people will go out there and they will just say it. Oh, now we're one. But they don't understand the true meaning. God makes you that one. Amen. And it's so beautiful. Then our eyes change and are set on the things above than they are of here and of the world. That's right. And your marriage is fruitful and will multiply. Praise God. E magaia kele le mea lea ua aumai, a, i le vaega lea, ke iloa a koe gofo nei ma koe mafaufau i upu o kākou, o le soona kogi o le upu. A, Yeah. E i ai le taimi foi lea fai mai, oh, that's my other half. Ah, that's my half. That's my other half. Ngai koe kuu fesili la ia lea, what does it mean, that's your other half? Yeah. Ah, leaga o le afa la i o, o le afa lea ia ki oe, a oo le taimi e o mai, then you will become one. O le kasi la lea, ai le o se kasi na fai e le lalolagi. That one na put together e le Atua. Lea la faapena mai, o le, o le, o ai se ua faatasia e le Atua, let not man e separate i laua. Ah, se whaauka la ia, ah. Praise God. Absolutely. Ai se ma le matagofie. It's a big topic, Oh. isn't it? E ke lele It's such a huge topic. Like when you talk about that, like when you say the other half, my heart just sinks to the marriages that they have violence in their marriage. That's right. Because how can you beat yourself up? Yeah. Like I'm talking about like abuse. You know, I mean, this is going a little bit off our topic tonight, but you know, it is a huge thing. But when you mention the other half, my heart sinks to those that I know that are out there that have been through an abusive marriage. And it's like, how can you beat yourself up? Yeah. Because ultimately, that's what you're doing when we talk about calling the other half or your partner, because the partner is goes hand in hand with you. Praise God. E se whaauka la But ia a very ia. big, beautiful topic that we can open up on as well. E makagofie, e makagofie ke le mea le faapena o ngā paʻi aga i ai le upu o le Atua. Ah. A ka ko ifo ngei before a ka ke o aku i le 1 Corinthians. E o i le chapter 7 o le book of Romans. E makagofie foi le mea o ngai ka oko mai ngā o le covenant le si o le luma o le Atua, ngā o le oki a le keime whape ngā o That's ngā right. kakala ai. That's right. Nia tama, So se longa o oki, a. Se longa e oki, se longa e oti. Oti, i, oti. Oti. Faamolemole e le o le oki faaleagaga, o le oti ua tālogo e whā. Ua ting! Ua e kū ma le suō, ae eli e le kū mau. Ogo fuku i lalo le eleele. Ko ange ai longa kingo ma pea tole. O le efuefu nga fai mai o le efuefu e koe foi aku i ai. Ia kaimi lola le ngā, ia ua i ai le saolokoga ia ke oe. Ae le o le kama foi le lo lai kau whaamanga, ma si whinge le o kisenga mai, I'm free! I'm free! Leai, oti i, oti. Oti. Se me kau melo chapter 7 whakamole. 1 Corinthians? Romans chapter 7 mo mua whakamole. Oh, one moment, I think. You might want to read that. Via tama, e se mar makangofie. Chapter 7 fia. Whaka mai verse 1, 2, whakamole, mar 3. Or do you not know, brethren, for I speak to those who know the law, that the law has dominion over a man as long as he lives? For the woman who has a husband is bound by the law to her husband as long as he lives. But if the husband dies, she is released from the law of her husband. So then if, while her husband lives, she marries another man, she will be called an adulteress. But if her husband dies, she is free from that law, so that she is no adulteress, though she has married another man. Praise the Lord. Amen. E si whaauka la iai, a. Makangofie clean cut le upo le tua, Absolutely. That's what I said. Go back to the word. E mauaka ko kani. E clean cut le upo le lii. Lia tama, whamea le, mea ngai whamea ngā. As long as ya. Ka ngā ngai marry pe a, whai o lai ola lo kōrua. Leai. Ai whamea. Whamea whamole. But if her husband dies, she is free from that law, so that she is no adulteress, though she has married another man. E si whaauka la iai, a. That's right. E clean cut le upo le lii, a. E koe whamea, e koe whaisisi o kōrua pe a. Leai, whamau ki Salamo. Oi, na, mawai le whamei la Sam Salamo. Mamoe le makua le sala. That's right. Absolutely. O le alu si fisiri na sa mo. I'll just check. There we go. Yeah. Just reading a question, guys, won't be a moment. Wha mai, o le isi au fisili mo se whaataitaiga, ua lima kausaga o nonofo ma lou toalua e le i faaipoipo, a ua masauni e faaipoipo i le next week. We have kids and we decide e koso le veli a lou toalua like most of the wedding. Is that right? A right way for us to do our faapoipoga? I like that you're bringing these questions, Janalia. I encourage you to keep bringing these questions because there's a lot of people out there that are too afraid to put these things out. That's so, right. yeah, praise God that you're coming with these questions. E se ma le makagofie, whaanga le, o le mea ka o le faapoipoga, o le mea piko siliga kāua, o le va lea o oe o lou toalua, o le tagata le la lua faaipoipo, o le lua kaukinoga i luma o le Atua. A ka ko koe o mai nge mo mea ka ua veli, ma mo mea ka ua ofu papai, ma le mea ka ua le keu le uu e le kenge faaipoipo. O mea ngā, sa whape ngā o ngā whai e le tangata. O le veli e representinga ai le mea ka u o le e le susu ea, e le moe le kenge, e le se kama pe a. O la e whape ngā o ngā kausi pe mea ka o le virginity e le kenge. E le, o le ofu paepae a le kenge e le whai, o le symbolize ngā le, o le, o la e purify a le kenge le a. It's not defiled by man. O le keu funga la au le uu e le kenge lea, pe ngā whai aku, o mea uma ia ngā invent e le kangaka. O ngā pō ia, e le i ai ni whangu whaasau ngā iai, o keu funga la au la ia, sa whape ngā o ngā help e mau ai le freshness la lea, le kenge foi lea, mo le fragrance, Sa whaonga as a perfume i le kenge, e whape ngā o ngā fresh, o le winga la ngā o mea la ia. A o tatou Samoa, se i tulou ai le o le fai atu o se isi itu ma se isi itu, a. Afai lava e fai a le aupapae ma isi tagata mea faapea, o atu foi ma tatou fai, a. Ae a oo nei ina e malamalama nei i le mea o lea e tupu, e te toe nofo ma e faapea, sole, leai la. But ae ona o le masani a tatou faapea, toso le veli, fai ia mea faapea, mea faapea, fai lou paepae, a. O mea na, a le uiga la o le faamatalaga, o ngā mea uma e le afaina. But the most important thing, o luma o le Atua, la e faapena ona fai e lua tautinoa. A wife. I'll just be straight with the answer. Yeah. Pretty much, when you say, is that a right way for us to do our wedding? The thing that we talk about before is that you understand why we do things. So do you understand why you have a veli? Do you understand why we, you know, things like that? So if you understand now tonight that the only reason why they do a veli is because you hold and sustain your virginity. And if you know you haven't, then it doesn't make any sense for you to follow through on it. You don't do it just because it's a fashion statement. You don't do it because other people do it. You don't do it because you think, That's oh, that's how it right. is. You do it, the right way to do it is be is that the most important thing is that you understand why you're doing it and making sure that, you know, but otherwise there really isn't a dress code for a marriage. There is no dress code. But Yes, understand no. that, you know, this the standards of the world, that is what their meaning, isn't it? Isn't it? Well, Is meaning of that of- veil and that white dress. But, you know, praise God, pe afai, that is a step that, you know, is for somebody that is going forward to do, because it's really important. You don't want to be caught out. E tāua tele, o le mea pito sili na tāua o le feagaiga lea o lua le la o sia, laga e molimauina e le Atua ia le osiga feagaiga lea. E le gata la i lea, a o se avanoa matagofie foi a, e faamaulalo ai lua loto i luma o le That's Atua, laga la sa fai ma le leiloa. E faapena ona faatoese i luma o le Alii, a o le mea e pito sili na matagofie, o le mamā o le loto o le tagata i luma o That's le Atua. Laga i ai le taimi laga o lau fesili lea na ou fesili i le matou mafutaga i le Aso Sa, o e loto mamā, faapeiga iloa na e mamā lou loto. Fai mai la ia lea o nisi o tali pe afai o lea ia oe le loto faamagalo, e le o maua i oe le loto ita, e le o i ai se loto fefeke ia te oe, o la i lou loto i le upu a le Atua, ke e koe faamatalaina i le upu a le Atua le mea e taua o le loto mamā. O le tagata i ai le loto mamā, o le tagata ua iloa gaua'i i le upu moni a le Alii o loo galueʻina e le Agaga i totonu ia te ia. Le faapena ona talanoa ai le aposetolo lea o Peteru i le ituga, mea na e taua o le tagata i ai le loto mamā. Amen. O le tagata ua iloa gauaʻi i le upu moni. Praise God. E le gata la i lea e koe koneki agai o i le mea o la e talanoa mai ai le tagata lea o Tavita i lana Salamo le 119, e faapei ona faamamaina o ala o le taulealea i luma o le Atua. E le gata la i le gā, ae faapei na ou aua ne i ou agasala i luma o le Atua. Ae koe sueʻega, because o le upu a le Alii ua faapena ona ua iloa e le tagata faamaulalo lana loto i le upu a le Alii, ma faapena ona faatoese i luma o le Atua, ma tamau le upu a le Atua i totonu o le loto. O le faafetai ia tamā, o lē maua le avanoa o tatou, o lē foaiina mai e le Alii, o lē maua le avanoa o tatou ke salamoa i luma o le Atua. Leaga o toatele o nisi o tatou, ua fago nisi o tatou, feoki nisi o tatou, ae la e tatou te faia le agasala e auloa, augoa ma le tatou iloa, o le agasala le mea lea tatou te faia. A o le leva ma fia tausaga o tatou lotu. Tatou feola mai i lotu, ua toeaiina ma laulusigā nisi i totonu o lotu. A la e tauaso a faaleagaga, a la ua leva na taoto le upu a le Atua. A oo la i le taimi e faapena ona proclaim le upu a le Alii, o le faalogo o nisi o tagata, mai sole, se e fou lena mea i lau faalogo. Leai, ua leva na tusia i totonu o le upu a le Atua, ae ona o le mea ua tupu, ua faapena ona ua lafoai e le tagata le aoaoga o le upu a le Atua, a ua aumai tu ma aga o le tagata, ina ia faapena ona aotauina ai le tagata, ina ia ola matau ai le tagata i le Atua. A o le auala e ao ona ola matau ai tatou i le Atua, ina ua tatou aumaia le aoaoga o le upu a le Atua, e aotauina ai tatou, ina ia o tatou iloa ola matau i luma o le Atua. O le faafetai la lea ia tamā, o nisi ia o vaega, nisi ia o mataupu, e ese ma le tāua. Po o le a le fia sefulu tausaga e uma le augatupulaga, sau le augatupulaga, leaga o le mataupu o la e talanoa i ai le Afioga Paia a le Atua. Ma e ola lava le mataupu lea. A o le mataupu lea o se tasi o mataupu ma le fia selau o nisi o mataupu o lo o taoto i totonu o le Afioga Paia a le Atua. A, toe viia Tama. A gale, e toe tuufesili, leaga o le fesili lea e toe fesili ai tatou. Tatou te le iloa le isi 5 minute, ta te aulia le isi 5 minute o lota olaga. A, viia le Atua pe afai ta te aulia atu, viia Tama pe a aulia taeao, pule alofa le Alii, o la e tatou te mauaina pea le magava i totonu ma le magava i fafo, a leaga e le talanoa se isi ma le oti. Ae lelei le maua lelei e ka ika, taia ka ika i le upu o le Atua, faamalamalamaina ia ka ika. O le moment lea ua faapena ona tauave ka ika, lea au i ai le upu o le Alii fai mai, ae faalogo i le aso nei le Afioga Paia a le Atua, aua ne i faamaaina lou loto, a ia faapena ona gagau o tatou loto o le mea o la e taoto agai i ai le upu o le Atua. O le fautuaga lea e masani ona ou avea i le toatele, disagree ai le toatele, but to me, no! The word of God. O luma o le Atua e faapena ona migoi agai ai. A, lea la ou fai atu sao lava o lo o faafofoga le Atua. O au e leai sau certificate e faapena ona mafai ai ona ou faia ni mea e tau o ni faaipoipoga accordingly i maka o le Malo. A, e leai. But o le matautia lea o le mea, o au sa go through i lau aoga e faapena to become a celebrant. But because o le loa na faapena ona aumai i le taimi lenei, o le loa le na faapena ona toe release mai e Ausetalia, o le taimi e ke faapena ona e register i totonu o le, le a le igoa o le mea, Current Affairs, po o le Internal Affairs. Attorney General. Le Attorney General. Current Affairs. Le Attorney General, ah. Mai o le moment e ke resitala ai totonu i ngā, e faapena ona, leaga lea ua open ma faasafua le You mea. agree and you have to accept, yeah. Lea la ua i ai la le tulaga lena, a omai le ulugalii gay, piki ka ika e faaipoipo laua, a disagree ai au, e falepuipui au. Ah. So, o le loa la nga o le release mai, so, nga ou veloa i fafo i o ia le mea nga ua no longer koe alu e koe continue ngā mea. The thing is because if you had gone through with the celebrancy, Ioe. you are agreeing to accept agree, eh? marriages Accept. of same sex, and that's Same not sex. something that we can agree with. E se whaauka la, e le agree ai. Why? Because o le mea la ka oko i ai le upu o le Atua. But accordingly le authority luma mai le Atua e faapena ona faatinoai mea nei, oi so le viia Tama, e mafai a na faapena ona faapaia le ulugalii i luma o le Atua. A o le Faapaia. fautuaga la le fai ia agai i ai le ulugalii, Go and get registered. o e lesitala i o i le Malo. Yes. A o le mea pito sili na taua, o le faapaia o oulua i luma o le Atua. Mamā le o oulua i luma o le Atua, ia ae mulimuliaega, na ola i le faatino mea le fai mai ai le Malo. Leaga We're still tatou compliant to the, e yeah. muamua a mea uma, e muamua a luma o le Atua. That's right. Leaga e le i fai mai le Atua e tatau ona i ai ni certificate o i latou e faia ni faapoipoga ma mea na. No, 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 leaga ua toina mai e le Atua le authority That's right. i luga o lana auauna e faapena ona galueaiina ai mea nei. Ae but because o le loa ma, ma mea e kilokilo ona i ai le Malo, lea la ua faapena ona amata ona ifo ona i ai la le That's right. toatele, ae faasee tuagalu le mea la e taoto ona i ai le finagalo o le Atua. Se i faauka la i ai, a. A lua vaiaso talu ai sa faapena ona faapaia ai ia nisi foi o nai alo ma fanau faapaia i le faapoipoga i luma o le Atua. A o le same lava fautuaga lea na ave agai i ai, a. Ina ua omai laua, sa i ai i le ituaiga mea lea, a. Sa fautua ia i laua ma faapena ona faamamaina le laua feoaiga, aua ne i momoe oulua. Moe, moe i, moment ou te faalogo ai ua muamua agasala oulua i luma o le Atua, ke lua vai ke fuea oulua i le lua le fa. That's a lovely example though, yes. O le upu tusaoaga, a o le uiga ia o le faamatalaga sa faapena ona avatu ina ia iloa ai mo mea o le o le toalua lea. O la la e feoai, a la e faapena ona constantly a, la e faamanatu ia laua. O le taimi e fetoa ai e le lotu, le taimi e mafuta i mafutaga, taimi o ke vaai ia laua, always a, faamanatu, faamanatu, faamanatu. Come loa laua i le point fai mai, Pastor, ua mafia magagao, ua agree o ma loko e faapena ona faapaia maua i luma o le Atua. A o le matagofie la o le upu a le kenge na lafo, a, fai mai tala a le kenge, Ou te manao i le tagata lea e faapena ona avea ma ou future husband, na ke taitaia le maaiga e taitai ia Keriso Iesu. Oh, so Se beautiful. faauka la ia, ia, ke iloa, e aumai upu ngā, ola se matagofie, a, wai, leaga ua amata na iloa le mea tau o le ola makaʻu i luma o le Atua. So o le mea la ngā o fai atu, okay, nga o lea, ua agree ai olua i itu ia. Fai mai, yes, 100% i luma o le Atua. Fai atu, koe nofo ma koe mafaufau because ua i ngā le whaakasi a le taimi e ke whaipoipo ai. E le faalua. Pau lava le taimi e faapena ona tatala ai le mea lea, it's either one of you two e faapena ona oti. Ah. But there is no more turning back i le itu lea. Ah. Na oo mai i le moment na faapena la sauni faapaia laua i luma o le Atua, na toe tatala ai lava le avanoa lena. Ah. There is no more turning back. Ia e peitai ane maligi o la fofoga ma fai mai o la loto, tautino mai laua no no, o lea ua faapena ona o laua lea i luma o le Atua. Ah. Praise God. And that is the pathway to wanting to understand a relationship, to courting, to dating, Praise the Lord. going on to that next step of marriage. That's right. You know, they didn't get married because she was pregnant. They didn't get married because they were pressured by anyone. In fact, they had their own challenges in their That's own right. pathway, but they Amen. held fast onto God. Praise God. And because their marriage is built on Christ, how beautiful. Oh. Ua matagofie, How absolutely beautiful. And you really can see it. You can really see it through their faces, just with, you know, those that have Christ in their marriage. E le na o le pau ai lea na masina atu foi na tea na faapena ona faapaia ai foi ia nisi foi ulugalii ia, ia laua foi ina ua te'i foi laua i le mea o la e fofola ai le upu a le Atua a. Tatala o laua loto i le alii, sa faapena ona galue i ai le Agaga Paia o le Atua e le gata i le na o le upu foi na sa ave ia laua. And you really can see the change in these Praise in God. these married on these married couples is that, you know, previously in their past, it just there were things that really just they head butted with. Now that they've taken those steps to have Christ in that marriage, to be a part Amen. of that, Praise the Lord. just the inclusiveness that they've got, isn't it? And you can just see it in their actions. They don't need to say anything, but it's beautiful to see how they've grown so much more Praise God. and how much joy there really is. Moni lelei And I'm not going to lie, there will be days where, you know, you will have differences, but it's not like how they were before without the Lord. Because we learn to grow. Amen. And, you know, it's so beautiful to see that. And we learn to know that we always got to come back to His Word when we're stuck on something. Oh, yeah. Tāua tele, kāua tele le malamalama i le upu o le Atua. Kāua tele le tatou malamalama i le finagalo o le Atua le tatou te auauna i ai ma le Atua le faapena ona tatou tauiga o le faavae e le gata e faavae ai le tatou atunuu a la e fai mai tatou e faavae ai totonu o tatou aiga, faavae ai totonu o ekalesia. Kāua tele le tatou malamalama i lona You know, finagalo. absolutely. There are, you know, there are couples out there that are fa'alaaiga, but they're living together, not married. Yeah, There are so many, and if you're listening, if you're listening now, you know what? To be very honest, your life depends on this, on the decision that you make from here on, isn't it? That's so true. If you're caught out, there's no repent after Kua death. konga mau. There's E leai se nothing. mea. There's nothing, and you can hear it right now that this is the absolute truth. That you can make the changes now, with either not sleeping with each other now, but mamae luma le Atua, or, you know, decide to take that next step, because it's absolutely important. Leaga la e sao lelei ia, faalogo foi lea i le upu o le alii e faakakau mo le tagata, leaga o le mea lena e tau o le fornicator. Ah, o le fornication le igoa o le mea lena, mo le tamaloa, mo le tama ma le teine, po o le tamaloa ma le fafine, ua toafa, toatolu le fanau e le i faapaia ai i luma o le Atua. O le mea lena e tau o le fornicator pe ke nofo e leai se lua fanau, a ua o lena e ke lua momoe faatasi. So le, la e, o le fornicator po o le, The thing is that you can say you didn't know now, but you do now. Se faitau mea faamolemole ia le 1 Corinthians nga chapter 6. Ah, mo le a si o koulua fo. Verse 1? Ah, le, tau la le verse 8 faamolemole. Ah, verse 8. Right. No, you yourselves do wrong and cheat, and you do these things to your brethren. Tau loa la ia le ma le 9 ma le 10 faamolemole. Do you not know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Do not be deceived. Neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers, nor homosexuals, nor sodomites, nor thieves, nor covetous, nor drunkards, nor revilers, nor extortioners will inherit the kingdom of God. Nge se whaauka la ia ia. Makau kia kele le mea ngai whai mai le upu o le alii. Ah. E, o i la ko, e ko mua mai, e runga ko mua mai le whaikaanga. Ah. Sau le whaikaanga, sau le whai kupua, folo mai ma le mulilua ia i totonu. That's right. A o va, o le mea ngai ka o le whaikaanga le ingoa o le mea. O le whaikaanga. E confuse le mafaufau o le isi vaega. O le whaikaanga. O le mea le ave le ulugalii po o le tagata e le i faaipoipo. A la e ua fai le mea tau o le feusuaiga. O le mea lena e tau o le faikaaga. O le mulilua, e ave e le tagata ua fai lona toalua, ae alu toe feusuai ma nisi tagata i tua atu o lana faaipoipoga. Mea na e tau o le mulilua. Ah, e si whaauka la i ai. Ah. You know, it's your, like I said before, your life does depend on it. At least your soul definitely depends on it, ah. That's right. So if you are here listening in or you hear this later on, you know, really, you've got the answers. We've given you the answers. You need to make the decision because, you're, like we've always said, the consequences will follow. Need to make that decision. Vale. You know, if you feel like you're not ready, then you should be talking to your pastor about being, you know, Kalawa. whakamama luma le tua, Whakamama o and, you lumo, know, lumo le li'i. and it Ah. means that you can't sleep together. Le And don't mawhai. tell me that, oh, she sleeps on her side and I sleep on my side of the bed. Come on. You know. She sleeps there. Don't get- Oh, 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 ma, wale, male, aluma. Ma, ma, tole. Ole. Come on, you don't want to give room to the enemy, you know. Don't give him any opportunity. O i, You o know? i, o i o ke koe mangatua ia, ia lisi urunga ali'i lea ngā i runga i There's zingi. also, there was also that young one. Oh, yeah, how we talked about his son. So, ngā mai le runga ali'i lea wha mai, o se o la ue la ke trustinga le la son. We trust our son. Why? Because o la ngā lai wha o ngā i kongo o le loku. Ah. Ngā o whaku la, ia le le winga lua kale ke lua trust le lua son. O la le mau o mai langa kenge o wha malamalama, mai langa kenge i ia o lua makau mai. Ia ua uma kala ngō mai a māua. So o la ala i la ue kongo le poku e moe ala le kenge lunga le moe, ngā e moe la ukama le lalo le foloa. O whaku, so le, o sa o ngā me whai. Ah, wha mai, no, we trust our son. Ah, whaku, wha mai le kala le kusipa ia o sa kangi e whea e pei o le leonga whiai. Ah, e le moe le ki Apollo. That's right. E le ngā kala, e le ngā, ia o ngai ke moe o ia, o ngai kafe o whāua, a le kolokolo la ukama le i lunga le moe ngā le mea, o le moe lang kenge. Ah, ia o whea langa i ai. E le i le vae vaange ma le kolu māsinga, a ua ke ia le koe kuku mai o lolu ngā rima, whakangisi mai, ah, wha mai ua mai kanga ia le kenge, whaku, pāla i le ngā wheakua ia ke urua i le amakanga. Not just that, and then after that, we'll get alo mariunga. Ia, ua ke ke, And ia se it's like, whaukala ia, oh, you know, like, oh. Ngā o, ngā o mai la ia le ua kō kenge ngā o la ia le whapa ia. Uma la ia le whapa ia koe sue e ngā whaku. Ua ke kea. Yeah, ua ke E si kea. whaukala ia, ia. Young, young, young people, E you ma know. la iki ia. Ah, A le very wha mai, oh, sad. se we trust, no, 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 no. Wha mai, wha whangoinga oe pe wha pe a vera kangaka mou whakuakuanga. Ai wha mai, ai amu ia oe pe a vera le tua mou whakuakuanga. That's right. Mea ngā le karangoa mai e pe wheka le ia le mea. Ah. That's right. Wha mai, no, don't put your trust on man. Put your trust in the Lord. Absolutely. Praise the Lord. Mea la le ese ma le makangofie le upu le masinga lafo a e le suga foi le evangelia ma le toatele foi o nisi alofa i le Atua. E le mafai ona ou fealuai i le mea la e o agai ai lau fanau. That's right. But I put my trust in the God. Lord. O lo o faapena ona leoleoina ma malukiaina le fanau. E And we don't, faapena that's foi, right. faapena foi ona avatu le fanau. Your parents won't be with you, but bear in mind, God is watching you. Absolutely. Absolutely. Ia ngā alu alu o 100. le kamaikiki ma sole. Sa oli o le mai moa mai le li. Ah, ke ia kangi o le text, el waku le text, Jesus loves you. Jesus is watching you. Ah, kami But ange we, irisi you kua know, mea, I can see you. E se whaukara ia ia. But that's why we always, that's why I said before, it's so important that this Faamalosi is not just for Praise the the Lord. single or for those that are looking for marriage, it's for everyone. That's right. Even us That's parents, right. because as parents, it's our job to also make sure that we Praise are God. talking to our children, That's that right. we are telling them the right things to do, that we are telling them things like that, that God sees everything, that I might not be with you, I might not be holding your hand, but God sees everything, and there's a consequence to your decision that you make. You know, and for those of us here tonight that are thinking about marriage, you don't need to wait till you have $10,000 to show off to get married. You don't need to wait to have a big fat kiokusi to give to your faifeau. If you know that that's what they're looking for, go find another pastor. You know, you don't need to be waiting for these things. You don't need to wait to buy a house to get married. You don't need to wait for such and such. Don't make excuses. Stop making excuses. Now, I'm talking to those that are fa'aolaiga. Those that are fa'aolaiga today, that they should be making the decision and that they shouldn't be waiting on money. That's They shouldn't right. have to wait for, you know, a beautiful dress that's coming from Africa or Fair Air just so that you can take that very moment. You can make the decision now and take that step of getting married or being blessed. You can either celebrate later if you still choose to. E moni lelei But I'm not saying that you can't have a huge celebration either, because marriage is a beautiful thing to celebrate. Yeah. Absolutely. I'm not saying you can't have that, but I'm saying for those that are using these excuses to stop them from getting married or being blessed before the eyes of the Lord, stop making those More excuse. excuses. O le koe ngā mea le faapea mo o le leai o se kupe faapena ona e leai se kupe e faatau ai se mama, leai se kupe e faatau ai se veli, leai se kupe e invite mai ai tagata tilotilo i le faiga loan. O le mea lena la e safa ai le toatele, o fai loan ina ia faapena ona leai. O le mea pito sili na taua o oulua e faapaia i luma o le Atua. A lua mananao ane down the line po o le tausaga fou pe a pule alofa le Alii e aulia atu i ai, e manao e faatele le lua faapoipoga pe faatele ma invite mai ai tagata i le lua celebration le la fai, viia le Atua. That will come after. A o le mea pito sili na taua before the eyes of the Lord. Leaga o i, o lea foi e galue agai ai Satani, e taumafai ina ia faapena ona tosotoso loloa ai lava le atili ai o le fai o le agasala i luma o le Atua. A, se i faauka la i ai, o Satani always e against i mea a le Atua. Ae a fall ai la tatou i le ituaiga deception lea, a, e deceive atu ai ma le toatele o tatou, na uma laia lea fai mai laia lea o fautuaga a tagata mai tua foi lele e le malamalama i le finagalo o le Atua, fai mai sole, e leai e tatau ona o e vaai le faifeau o la e i ai ia le, ua uma lelei na, na faauu e mafai ona faia faapoipoga. Sau e sue i totonu o le Tusi Paia pe i ai ni faaupuga faapena i totonu o le Tusi Paia. Leai ma ni faaupuga faapena i totonu o le Tusi Paia. O i latou ua na tofiaina e le Alii, ua uma ona avatu i ai e le Alii le faauuga ma le pulega i luga ia te i latou, o i latou la nei e faapena ona faia le mea la e faapena ona finagalo agai i ai le Atua. Se i faauka la i ai, a. Ia na uma laia lea, mulimuli aega, na o atu laia lea e faatino le manaoga a le Malo. Praise God. A laga o le taua foi lea ia te i tatou. Leaga tatou te matua pupula lelei o tatou maka ma lelei le tatou faalogo i le mea foi o la e galue mai agai ai le Agaga o le Atua. Leaga o mea uma tatou te faia, ia faia mea uma ina ia viia ai le Alii. Do it for the glory of the Lord. Amen. You know, I just sit and I think, you know, God has given Praise us God. His word without a cost. That's right. He's given us the Holy Spirit without cost. Amen. But it is us men that have decided to build these fences up to get to marriage. Like, you know, oh, you need to have a certificate to do this. It costs money. You need to have this, like a kiokusi, in order for you to get married. Or you need to have this. You know, it is man that has created all of these fences for what is absolutely free to you and I. Oh, Uma la ia absolutely lea. free. Nga mole koe ngā mea foi lele, it was meant to be o le covenant a le kama ma le kenge i luma o le Atua. That's right. Ia a ngā ua vaku sole o le covenant a le kama i le kenge ma le aiga o le kenge, a le covenant foi a le kenge i le kama ma le aiga o le kama. Leai. Fa mai le upu o le Alii, ona ia fausia ai la ia lea o le tane ma le ava. Ina i ka maloa ma le fafine, ona tuufaatasia laia, e le i fai mai le, fai mai lea o le upu a le Atua la e folo mai i tua, fai mai, ona tuua laia le le tane o lona aiga, ae alu atu e faatasi ma lona ava. E le i fai mai, ia ona fai ai laia o le latou tinoga i le aiga o le fafine ma le fafine. Leai, e le se o sina feagaiga faapena. O le, o, o, a o lo o le fai mai e alu ngā le fafine e nofo le aiga le kama e palonga e hui. Ei, mai, sau la ia le fafine sau e mu o maka i, langa o le nofo kange, o langa ia kofiga ngā, mu maka le o ngā upu, e ke fiu e sue e kongo le Tusi Paia ni mea faapena. La e fai mai le mea la e talanoa mai ai le upu a le Atua, oe le tane, e ke le faia se mea ke faapena ona kigā ai lou tino. A, afai la e ke alofa i lou tino, ia e faapena foi la le koiga alofa e ke alofa i lou kōlua. A wife. Absolutely. A, Absolutely. Vai, vai, sili atu, e sili atu oe ngai lou kou. O le kini vae po le, po le, po le kini lima. You know, I love that when we talk about marriage because it gives me the opportunity to think about how it was for us back then. And Praise before, God. you know, before I had met Clement, I thought to myself, I'm not going to marry a Samoan because ngā ole polonga, polonga le mea le fafine e whai. Because that's all we, well, that's all that I thought marriage was all about. And I thought to myself, I'm not going to get married because we always have to, like, it's always the kamalo of this, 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 right? A oi ngai fia ngofo, ngai fia ngofo se milioni ia. No, I'm just saying, I'm trying to lead up to my story. Oi, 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 oi. But, you know, and then it wasn't until, And even when we did get married, I was still a little bit nervous because I thought this is where we give all our rights up. No, I'm being serious. As a female, That's right. you know, a lot of us think that, oh no, you know, now we have to like, when we hear the word submit, we look at it in a negative light. I think that's how I looked at it anyway. Like, ai maise la e fai mai nei ngai kangaka makua ia'u, e ke kauga uisika'i lo ko'ulua a. O le a le mea fai mai lo ko'ulua, o le gā. O le a, you know, it was, and so to me, I held on to it like a really, in a negative way. But then when, you know, when my eyes were opened up to his word, when we were taught, you know, what a marriage is all about, how a husband's to love his wife, how a wife is to love her husband, it just told me how much God absolutely values us. Praise and the Lord. How much he absolutely loves us. And That's now right. our marriage, when, you know, when we had Christ in our marriage, it's absolutely beautiful. When I hear the word submit, it's no longer a negative. I don't have a negative hold on the word of submit. I don't. I have an understanding of what the definition of submit is. Yeah, that's Isn't right. that amazing? And I could not be any more happier and absolutely blessed, fa'afetai, that today I can share about my marriage. I can share about what it's like without Christ. I can share about what my marriage is like with Christ. Amen. And I can give those examples because we have lived through them, haven't we? Yep. Ai fa'afetai ia le Alii. O le dangerous ga o le mea, o le uiga o le uiga o le kala, po o le faamatalaga o le dangerous lea o le mea, ona o kala a makua la e fai mai, ma tagata la e fai Around mai you, yeah. ia ka ika, a, That's pei la right. le mea lea ua fai mai ai Amy, o kala ia sa faalogo ai, e fai loa lou toalua, usitai i le mea lea e fai mai lou toalua, ma e faalogo i le mea lea i lou toalua, aua le a ma le a ma le a. That's from man's point of view, i le mea e ta'u o le obtaining o le mea e ta'u o le how le standard a le wife i lana husband. Yes. E ese lava le point of view o le tagata. E ese lava le mea lea e talanoa ai le upu a le Atua. A talanoa la i le mea lea e fai mai ai from God's point of view, matua different a. And when it gives you that different view on things, when I go to do things for my husband, I do it not because I have to, because I'm a wife. I do it because I want to. That's Like right. it's a huge different take on things. Like when I do things for our family or I do things for you, it's because I'm doing it for myself. If that makes sense, because Yeah, you're it one, does. right? Yeah. You look after each other. And I think that's what I absolutely love, and I absolutely notice the difference, don't we? Praise God. Straight away. Viia tama, a. Kai pei la le mea le fai mai ai le tusi la Efeso, a, le mataupu e 5. A le verse 22, a, faasolo mai ala ia le i lau faitau faamolemole. Se i 25. Yeah. Wives, submit to your own husbands as to the Lord. For the husband is head of the wife, as also Christ is the head of the church, and he is the Saviour of the body. Therefore, just as the church is subject to Christ, so let the wives be to their own husbands in everything. Yeah. Yeah. Sa we lola ia le ma husbands. Ah. Husbands, love your wives, just as Christ also loved the church and gave himself for her, that he might sanctify and cleanse her with the washing of water by the word. Sa we ala faitau faamolemole. That he might present her to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that she should be holy and without blemish. So husbands ought to love their own wives as their own bodies. He who loves his wife loves himself. For no one ever hated his own flesh, but nourishes and cherishes it, just as the Lord does the church. For we are members of his body, of his flesh, and of his bones. For this reason a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and the two shall become one flesh. Yeah. Praise God. Se fa Amen. au kala iai a. O i kongo ala le o whapenga, le whapenga o kalangoa i la le upu o le tua. Feaga le, o le va o le fafine, ma le tamāloa po o le wife agai le husband, a. E kele foi le pito laau e whapenga, o tauave le tamāloa. Oh, Afai e, absolutely. afai e alofa le tamāloa i lona tino. E tomanatu la ia lea, aua le selfish ai ga ia lea i leaga o le treat, o le same treatment ga e fai e ia i lona tino, o le same That's right. treatment ga e That's fai e right. ia i lona toalua. That's right. E le faapea la e poto le tamāloa e aumai ia le fagu faasausau foi lele, spray But not solo just that though, faapea. You think about it, like for you men, like, and some females out there as well, but That's right. You love to train. and keep your body fit, you know, you really give your absolute best. So not just by, you know, the outward appearance, but your physical, your mental well-being and your health, isn't it? You give your absolute best. And that is what you're meant to also see how you give to your wife. E mogi lelei ia. Rather than the relationships that we know of. Pei foi o le mea lea e talanoa mai ai le upu o le alii po o le tamaloa foi lea i le faagale i le i le ituaiga alofa e alofa ai lona toalua lea e fai mai le verse 29 a se koe faitau mai le verse 29 faamolemole. Fai mai, for no one ever hated his own flesh, but nourishes and cherishes it, just as the Lord does the church. Praise God. Ia se i faauka la ia, ia se ma le matagofie a. O le tavavaega o le mea o lo o faapena ona taoto agai ai le upu o le Atua. E ese ma ma le mea o la e faapena ona faatonuina ai e le tama le teine ia le teine po o uncles po o ai le isi vaega e faufautua agai i le teine e sauni e faapena ona o le ituaiga alu lea e alu agai o mai. Ia manatua a e alu atu o le tamaloa o le ulu o le lua aiga, e le gata la i lea a o oe e te faapena ona e usitai. E alu atu i o le aiga o le tamaloa ae tuli e le aiga o le tamaloa, ia o oe lava le nofo tane, o oe lava e mu'u au maka i tua o le ogaumu e te alu e fai mai le a, fai mai le a. Really sad. Ae ese lava le mea lea e taoto ai, e le gata la i lena, a sau foi le tamaloa i le aiga o lona toalua, fai mai foi le aiga o lona toalua, o oe o le faiava, o oe o uta le maumaga o le pa puaa, o fea, e faapena o le a ma le a ma le a, a. Ae leai se mea faapena o talanoa mai ai le upu a le Atua. Viia tama, a. Yeah, Marriage I is love, so yeah. beautiful. Absolutely. Pe afai o la i ai Keriso i ai i totonu, o Keriso la e faavae ai le lua ulugalii. Amen. A, mai la ia lea o le upu a le Atua e faapena ona nourish ai ia oulua. A, a o tauiga ai oulua i le upu o le Alii, e te lua ola foi la i lalo o aao mafagafaga o le Alii. Ae, ke iloa, se pe fai mai aga o le kālā, pe fai mai aga o le falaoa e leai se paka, pe fai mai aga o le laukī la i ai, viia le Atua, olioli oulua loto. It's an absolutely beautiful Praise journey. the Lord. You know, God gave us something so beautiful Praise God. that of course we should be able to celebrate, that of course that we'll be able to sort of understand how much he values us, isn't it? Because it wasn't until that we that I looked at, you know, the Ephesians part that it was like, wow, I absolutely love That's that he right. said that my husband's to love me like Praise Christ God. has, you know, loves the church. That's huge. That's That's right. amazing, you know, and that's because he values every single one of us. Ah. And that is what real marriage is, and that is what real talk is, and it is real. That's right. E le, e le na o le pau lea o le tusi o lea e talanoa No, mai nei not at all, mea. yeah. A latou foi la i o le mea lea e talanoa mai foi Peteru ia i ana tusitusiga ae so le fai fusiga mamafa o pito laau ka maloloa. A, lea e fai mai le upu na e talanoa mai ai ia le muamua Peteru i le mataupu e 3. A, fai mai sole, ke iloa mai aua tou te faaonoono alii ka maloloa i outou taitoalua alii. Fai mai nei te i ua faalavelaveina a outou tatalo. A, ia se i faauka la i ai. A, praise the Lord. Viia tama. A, ia ka soso atu ana i ituaiga sikoiga o Pila. Peter. Praise the Lord. First Peter chapter 3. E fekaua mai ala faamolemole, o le verse 7, verse 7 faamolemole. Husbands, likewise, dwell with them with understanding, giving honor to the wife as to the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayers may not be hindered. E se i faauka la i ai, a. O le mea tonu lava lea e leai na apili mai tatalo iso tatou tama i luga e apili i luga o le faalo. A. Leaga foi o la e tiga le loto o lou toalua ia te oe. Aemaise lava le tama foi lele e te lua o. O anafea foi le lotu? Kalatu ananafi, a. What's today? Tuesday, yeah. Aso, aso lua nei. Lea ua aso lua. A. Oh. Ia, afai la lea na o atu i le lotu, o le ulugalii i le lotu, o atu misa i totonu o le taavale, a. Pisa atu ai i totonu o le taavale, na le oo atu ai i o i le lotu, ia ua masani ai le toatele o tatou. Oo atu ai i o i le lotu, uma laia lea, vaai atu ai i le tamaloa la e laa ifo le faifeau ma le, Malo le soifua i lau susuga i le faafeagaiga, soifua manuia i lau susuga i le aoao, o le tiakono, malo le soifua. A lea na lua pisa i totonu o le taavale, a. A le sa, le alu a lau taavale ova i luga ma le 120 le alu a le saosaoa, e laulau vavale solo i totonu o le taavale. And then under your breath, lo foliga, lo foliga, sui o le kikilo mai, lo Ata, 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 ata. malo se aka le kikilo, le kikilo mai le o maka kikilo mai le fika ngai se aka. Ah. O manga o le mea ke whau ai ke, o le mea ke wai whau, ai le lola nga pisa mai kongo la. Sa wala i le fafine, sa makua le sa o loko le fafine. Ai o pau le mea le mafaufau le fafine, makua whafaulinga o mea a le alii lea. Ai laku loa kongo le falesa o le kamalo. Amene, hallelujah. E lunga lima, hallelujah. Ua kami Praise the Lord. Ala fai mai le upu a le Atua sole, ka kie nga lau kaulanga e alu e faalelei ma lou koulua e tau ai, ave lau kaulanga i luma o le Alii. A, o lava si ngā mea la e poloka ai lau faiga viiga ma, a, a ke ia la ia le ua e fai mai ha, e mamā mea ia loto mamā, ia a mamā alii, o le ki ngā le loko o lou koulua ia ke oe mea le kalogo mai pe te ui, a, me ke ua faalavelavea a kākou kakalo. E sa o Sam e liu agelu pe a oo kou i falesa. Ae amio whaakemongi pe a sau koe fale. Ah. E si whaauka ra ia ia. Ia ko ngā mea la ngā. Ah. Ia le whawhakai le i le tua. Pe wha ale le kele o keimi e whape ngā ngā au mai makaupu le runga but it's such a beautiful topic. E whape ngā o ngā kalangoa ai o le makauki o le alofa o le Atua ma le ma le faamaoni o le Atua. E le gata la i lea o lana upu sa faapena kalagoa mai ai i le amataga. A. Ni ia tamā i le taimi na uma ai na ia faia le tamaloa, fai le fafine, ma faapena ona tuufaatasia i laua o lana upu lea na fai ai ma ia lauluuluola oulua ma ia faapena ona fanafanau. A. Praise God. E ese ma le matagofie. A. O māua ma si ou toʻalua, a, whea koe paʻi laitiiti atu ai i nei o mai ke lagona ia ai ua faafofoga ai foi nisi o outou i lea tamai testimony, a. A, e iva tausaga o ma nonofo e leai se ma whanau. A. E, o 11 tausaga, sorry, 11 tausaga ma nonofo e leai se ma whanau. A. A o le faafetai lea i le Alii ina ua ma faaolaina. A. O le, o le mea lea sa faapena ona amata gagaugau i ai o maua loko, o le fausiaina lea o le māulugalii i luga o Keriso Iesu. A. O le ma mafaufau la i mō mea o tamaiti, ua no longer koe sau ia maua, ua, ua le o koe i ai, aisea, laga faafetai i le Alii, o le Alii ua ia mauaina maua. A. O i la na amata i loa na build ai le maua ulugalii. A o le taimi a le Atua, na faapena ona faamanuia ai maua i le, i le ma tama matua la o si ou afafine matua la, a. O lea la faatoa savali nei ia le iva o tausaga i le taimi lenei, a. She's 9 now, wow. O le faafetai nei a tama, a. Ma e le gata la i lea, ia ua faamanuia maua i tamaiti e toatolu, a. O le faafetai i le Alii, a o le uiga ia o le faamatalaga, o le faamaoniga o le Atua, a. E i ai le taimi e keke'a nisi o ulugalii ona o ituaiga tulaga foi faapea, tasi le tausaga, lua tausaga, tolu tausaga e leai ni tamaiti, amata loa ona e give up i lau marriage, a. Aua e te give up i lau marriage faapena. A. A o le fautuaga lea e avatu, aumai Keriso Iesu ina ia faapena ona fai ma le faavae o le lua ulugalii. Taimi ma te le i faaolaina, a, na ma faaipoipo ma te le i faaolaina. A o le uiga la o le faamatalaga, na ma o solo e sue solo ia, na ma o i taulasea Samoa. Ave lou toalua fofo ai, a, fofo i mō mea o taulasea Samoa ina ia faapena ona maua se ma tamaititi, a, fai mai le tala lea, o le fofo lea, mi o le fofo lea, ia alu i o le fofo, ta te vaai atu si ou toalua taoto mai, mili le manava, a, e uma nga sau e ma le mulivae, soli faapea, ia o te le pei o la e faalue i luga o le faaluega foi I was so nervous every time we went. Ia uma nga la e fofo, ae fai mai le tala a le taulasea, sole, ia, pea i luga o le niu, a, ae lako mai le niu mamaka. Ia, ngā la ia le, me u mai o gifo le niu mamaka, se fa le ulo ke mongi, a. Ia nga faapea la ia le si nei taulealea i luga o le niu, alu atu la ia lea fai mai, aua ke kolia faapea, ae tago e vilivili lelei faapea, a. Ia maulu si lima i le niu, a so toeitiiti paʻu mai luga o le niu. Ia nga uma la ia lea, fai mai, e u mai le ʻau o le niu, u mai i gifo, ae sau i lalo, a. Ia, me aua nei paʻu i lalo. Ia nga uma la ia lea ae aumai le niu, aumai la ia lea oa i luma o le taulasea, a. Ia si faauka la i ai, a. Ia o ituaiga mea la ia na faapena ona fai agai ai. A o le uiga la o le faamatalaga, Lea la e faapena ona aluai aluai uma le fo uma le ituaiga masalosaloga a fomai uma. A o le moment na faapena ona liua ia Keriso Iesu. Praise the Lord. Ah. Just while you're on that, I think that's why we were so driven to chase what we wanted, huh? And we would do absolutely everything and anything to That's try and right. achieve that, because we thought that having children is what's going to hold our marriage together, isn't it? And so we did everything and anything to chase what we wanted at that time. But now it's changed. And when we have the, when we when Christ was in our life, in our marriage altogether, our everything that we had and everything that we drive to is set completely different. That's It's right. set before God. That's right. God was who we were chasing. God is everything to us, and we would do anything and everything that we could. Inga e vi i ai tama. Amen. And that is how we should be living and how we should be running our life, our spiritual walk with Him, is that we are ready and prepared to give absolutely everything and anything and the absolute best to Him. Not just part time, That's right. all the time out, because that's what it was for us. Without Christ, we were chasing things that we thought would fill us. That's right. We were chasing God. empty things. We were chasing because we wanted to fulfill our own things, wasn't it? But it wasn't until wo pupula maka, wo whapea oh no, goodness. We need to chase after God. We need to give everything to God because you know what? He filled everything Amen. for us. He absolutely changed everything for us. Mea le manga i le fetalaiga lea Iesu na whai langa uso. Ah, seek first the kingdom of heaven and his righteousness, and all of these shall be added unto you. Praise God. O le faafetai lea ia tama, a, iga ua faapena, tusa o le, o le mafaufau o maua ma ke le i faaolaina, o tamaiti e na te complete ina le maaiga. Yes. A, ae peitai ane ina ua ma faaolaina, o ina na ma realize ai, no, o Jesus Christ na misi i le olaga o maua. A, o Iesu na misi, e le gata na misi i lou ola, misi i le ola o lou toalua, That's right. koe misi i totonu o le maulugalii. That's A, right. ae ina ua afio mai Iesu Keriso ma faatumulia iga ia le gaogaoiiga o ina na ma faalogoina ua complete ai na maua. A, praise God. E le i toe i ai se isi mea na toe alu solo ai le mafaufau na o le pau lava le mea tama, Lord, thank you. Thank you, Lord Jesus Christ. A, faafetai mo lau faaolataga, faafetai ua e Amen. faafouina i maua, Amen. faafetai ua faapena ona e tuusaoloto ia te maua. A, ua aveese i maua mai le mea sa faapena ona faatauaso ai e le Atua o lenei lalolagi pe Amen. faatauaso e Satani. A, ka fili saunoa solo ai ke moni solo i le mafaufau. A, a o ina ua, ua i ai ia le, le gaugautai foi le ma le olioli foi le loloto so le finau mo le alii. A, Absolutely. na oo i le taimi na omai ai tonu vaega le iloa e nisi o tagata i totonu o le faaolataga ia le background o le ma story i le itu lea. Na fai mai lea i le nofo tatalo mo se ma fanau, fai atu viia le Atua a o maua olioli ma loto. We thank God ua Jesus Christ is a part of our family. That's right. O le faafetai lena i le Alii ma le maua faatuatuaga lea na tuuina atu i luma o le Alii, tama o lou taimi e te faamanuia ai maua i se mafanau. A, so e viia tama, a. A o le tapenaga foi lena na tapena ai foi maua e le Atua i totonu o le faaolataga, ina get to know my wife more, ma enjoy le maua mafutaga, journey together maua, journey i le Alii, a. Absolutely. Ina ia solid maua, prepare maua, a oo i le taimi o mai ai tamaiti, a lea ua lava tapena maua i le itu lea, a. Viia tama. Na iloa le ituaiga mea foi lea, sau le tamaititi, a vaai atu e le iloa po o le a, ia uma lea fai mai loa ma le tala a le tama, o le tiute lena o oe le tina vaai le fanau a au e alu e faigaluega. A, matua lapisi au ituaiga mafaufau faapena. So, ia na alu laia lea o le tamaloa alu faigaluega, sau laia lea faalā lou manava i luma o le TV. Ma le TV remote. Na le omiomi solo. Fai mai sau ki, ua vela le tatou meaai, ua fai saka. Ki le news, uma le news, ki le, e uma sosoa mai ua ki aka fai mea valea. Ia a la e kamoe solo le fafine i o, kamoe aga i o, kamoe solo aga i o. A, ia na te ala ia lea ua e faalii solo le fafine. Ua solo, o e se ke nofo le fale, leai ni au feau e faia. So le, ailoga e iloa o le tagata nofo fale, o le tagata e momoe uma tagata, a la e ala le tagata nofo fale. It's a 24/7 role, isn't it? It's a 24/7 role. It's not a, it's not something you can turn on and E turn le se off. mea faigofie. No. Ah, Fagale se i tulou la ua tofo foi ta ita ma le tau o le nofo fale ia ma nisi foi o nai tama na e nofo fale. Yes. Ua tofo ai foi i le ituaiga mea na. Yes. E le faapea la tilotilo tatou na o le galuega a le tina mo le tausiaina mo le fanau ma le alu e fai le taga mea. Leai, o le tiute foi na. E te le faalogo e ou taliga la e fai mai le upu o le Atua, o le toalua na tuu ai laia le oulua ua avea oulua o le tino e tasi. Yeah. A. E se faauka le ai foi la fai mai, ia laga la e fai mai le upu o le Atua ia Atamu e te ai mea ai ma le ma le afo. Le foi fai mai le aposetolo o Paulo a e le galue aua e te ai. Ia, ia se faauka la ia, ia, ae ese ma le matagofie o le uiga o le faamatalaga. O le galuega fai faatasi a le tamaloa ma le fafine, o le faiga o le mea tau o le fatuaiga tausi. A. That's right. E, e tatau foi ona iloa e le tamaloa sui le napikini a le tamaititi. A, e le gata i lena, tatau ona iloa foi e le tamaloa fai le fagasusu o le tamaititi. E le gata i lena, tatau foi ona iloa e le tamaloa fai le tagamea. I will say that in our marriage, Pastor had dealt a lot more with our newborns when they arrived, didn't they? You did a lot of nappy changing, a lot of bottle feeding, a lot of times being up. So you can definitely talk about that because it's something that you had come through, wasn't it? And for some of the dads out there as well, you know, praise God that you are there. You are there, you know, for your wives because it's a huge role. It's not something that should just be solely for the wives, but for the dads. You know, it's another way of building that relationship with your child and yourself, that it's not only left to the mums. You know, we shouldn't fall into that stereotype sort of relationship. We go by the relationship that tells us here in the Word. That, you know, he tells us that we are now one. You know, so if I change nappy, my husband changes nappy. My husband feeds the kids, my husband, you know. You're very, very hands-on, so I'm very blessed to be able to have that. But also for dads out there that haven't had the opportunity, you know, we would definitely encourage you to get in on there and be a part of that journey with your wife and your children. Because our individual walk needs to be founded on Christ. Praise the Lord. Your marriage is to be founded on Christ. Your family is to be founded on Christ. Praise God. Just everything is to be founded on Christ. Amen. Absolutely. Le viiga tama, a, faafetai i le Alii. Whangale, e le kaikai lagu le alofa o le Atua se tatou faafetai. Alaga e au i ai le upu a le Atua e faapea ngā mea fagu ia ia i tatou fa mai e ao ona tatou faafetai atu i le Atua i mea uma lava. E ao la ia Keriso Iesu. A, so le faafetaiga i le Alii fa lea e i ai le taimi koe nofo oe le tamā, nofo oe le kinā, e koe kagakagaʻi i totonu o le lua ulugalii, faapea sole olioli lou loto, faapea sole tamā, faafetaia mo lenei fafine ua e foaia mai ia mo au. A, ua, ua ou maua se tagata e iloa alofa moni ia te au. A, feaga le, pei o le mea sa mention e le faletua muamua earlier, a, o le mea lea ua driven ai le toatele o nisi o tatou o le faamalieina o le vaaiga o maka. A, ua ke vaai atu loa ua amata ona lapoa le fafine. Ke i ala ia ua tele i ai au tala i le fafine. A, se fai na o lou ai, ai, ai se lapoa e pei o se puaa sole. Ae ke le tu e ke alu koleni ma taumafai e faalusi lou tino. Na ka nonofo e paee ae se vaai ua amata ona e lapoa. A, se faauka e, ke iloa, e kiga ai le loto o le fafine. E le gata i lena e ofo le fafine i le tamaloa. Me ke nofonofo paie mai iga, a, makamoe mai iga, pe tu i luga ke alu e ama ama. Ua e taumafai e faatusa ia lou toalua i le isi tamaloa. Se aua ke faapea, aua le faapena. A. You didn't marry the other lady. E ke le faapea na e nofo e fafine, mea na e mo, mo le, le upu foi lele o le, o le envy. A o le envy e, e, e le matagofie i luma o le Atua. Mea na e fai mai le upu o le, le do not envy. A, aua ke envy fua le isi tamaloa e manao ia, ia, ia soo lou tamaloa. E, e ke le pei o kukama se vai a kukama e, e masoa kukama la e faapena. A la le mea na e le alu ke nofo ma kukama. Faapea na i ni mafaufauga o kukama ia ki oe. A, ia se faauka la ia ia. A le uiga ia o le faamatalaga e ese ma le taua. A, afai ua lapoa lou toalua, faapea sole ea, lelei tausiga a le toeaina ua, a. Well, there's just other ways that you can approach things like that. Like if you're genuinely, if you're genuinely concerned. No, but like on a serious note, there are other ways that you can approach it, especially if you're genuine about. If you're genuine, I'll just finish what I'm trying to say, please. This wants to crack jokes right when we're trying to. But on a serious note, you know, if you are concerned for your wife or your husband's Praise the Lord. If you're really concerned for your husband or your wife's health, there are ways to talk to them about it Praise God. rather than giving them that verbal abuse, giving them that negativity. That's what marriage is all about, is that we are constantly required to work at it, work at our marriage, work at it together, not just one-sided. And just understanding our roles and coming back to what we started our live off with is understanding why we get married. You can ask yourselves that tonight. Why did I get married? Why did we get married? Amen. That's You right. can ask your children, why did you get married? You know, maybe you don't need to ask them because you already know the answer. And if you already know the answer, then you know what the real answer is. Now's the time to talk to your children and tell them this is what marriage was given for. This is why we get married. You know, and especially if you've got children that are looking into getting married or whatever it is, or if you've got friends around there, you know, it's important for them to wake up and understand, especially lei whaorainga, Praise God. especially if they are born again. You need to make, because, you know, if they're not born again, they're not going to understand. They're not going to see what you see. Amen. They're only going to want what you have because you show it. But they're That's not right. going to That's understand right. it. They're not going to see it. They need to see Jesus first before any of this sort of starts to make sense to them. But for us that know Jesus, for us that have received the Lord, you're laughing at Evangelia's comment. I can see it. Oh. Yeah. Okay, you go ahead. E so, ua leva foi ngā kali la ua ka loke vai ha ko comment al sunga le evangelia so. Ua la po po ai su fa la yu pua ari. Ole, e kau fa malolo ari ngai ki ngā la yu pua ari e fai maka ku ku ako ngai e singa fa spovi e. But it's so true. Magaia kele le mele au anga e lia le faasoa foi a le faletua a ngai o ngā vaega ia whaanga le Do it with her. Like, you know, if you've got an issue, if like there's something, you know, I would look at it as a more of a health concern if you had with your husband and wife, but be that supportive person and be there for her or him and say, let's do this together, rather than criticizing and just giving that verbal abuse, because that's not the way Christ loves church. Absolutely right. not. So there are ways about it. Give it to prayer and do it together. Amen. Viia le Alii, ia, e se mo le matagofie, magaia kele le faasoa o lenei afiafi. Yeah. O le toe fagu ma le faamanatu, a i le gata ai foi i lena le tatou te faasoa ma aumai le upu a le Atua, a lea foi ou te nofo ia ma ou tilotilo foi au ia i le vao au ia ma lou toalua ma le va o maua, ma le maua fanau, ia i le gata foi lea, ia, o le va foi o maua ma le Alii, a. Ia tama, e mafai ona toe siaki atoa ai totonu o tatou aiga ma toe tagatagai, a. Whanga le o i ka toe manatua ia le upu lena taualagaina e tagata nei o Iosua ma faapena ona toe liliu mai a, ae le i sauni e sopoia le isi ituvai o Ioritana. Na toe liliu mai a le tagata ma toe valaau a le fanogo Isaraelu, a, o lana upu lea fai mai sole, o se mea leaga e ia te outou le auauna i le Atua soifua, a. Afai e evil ia te outou, fifili la outou i le aso lenei. Lia tama. Whanga le that quotation e reminder akili ia ka i ka le kele o kaimi ma le kele o kaimi e le ngata i le ngā ka ka koe kū ma koe fisili ka ika ia ka ika ma koe ko mangaku pe ngai e se kaimi ngā leanga i le Atua ia ki au pe ngai e se kaimi ngā leanga i le Atua i ko kongo o lou aiga. Viia tama, o koe ngā langonga ma mangaku faapea e ke kepa kaula'i anga ia i e le gata i le ngā e akili ai ngā kokoinga i kongo o lou loko i le pulugaugau ai le ikū lea e taumafaiga ia kaʻikaʻiga o lou aiga e kaʻikaʻi i le manumalo, kaʻikaʻi lea ia Keriso Iesu. So e viia tama, e kele le responsibility o i tatou husbands, tamā i totonu o le aiga, o le responsibility a kākou, o le kaʻikaʻiga lea o kākou kaikoolua, kaʻikaʻiga o kākou whānau, kaʻikaʻi i ala o le Alii, kākou piiama i le Atua. Le gata la i lea e faapena a oo i le taimi e faavaivai ka ika o lou tokoolua e faapena ona toe faalototele ia ka ika, faamalosiau ia ka ika, aumai le fautua. O le aoga lena a vaivai lou tokoolua ka ika ta te faamalosiau i lou tokoolua. Ae le o le mea lea a vaivai ka ika, vaivai mai ma le fafine, vaivai atu ma tamaiti, a, na o mea vaivai lava, a. Ka fai atu John, ngao, e o mo o matua vaivai a. E o mo lona vaivai, matua vaivai tele. Ia, e viia tama. Ah. Yeah, you don't want to give room to the enemy. Aua. Don't give room to him. He doesn't deserve space in your heart, you know. Don't give room to him. E o mala e le whakuku, whakuku ua ake, e au wha mai so po sao e angi me whai a. E si whauka la ia ia. Ia e o mau kua ka alo ki Apollo le mafaufau. Ia o le faafetai le le alii e fai mai a sili le o lo o i totonu ia te oe ma tagata lea o le Alii, nai lo le o lo o i totonu o le lalolagi. Mea na lea famanatu mai le aposetolo lea o Ioane. Ah, praise God. Ia o le faafetai lea ia Tama. Ah. Amen. Absolutely a wonderful topic. Really Praise the Lord. enjoyed being able to share about this topic. It's That's such right. a huge topic. But you know, always remember why we do things. Understand why you do things. You know, make sure you're checking in His Word. Ia le It's so important. Don't just amen to something and makuangingefu channel. You know, you ask somebody, oh, you know, in the book of, and they're like, yeah, yeah, and makua blank, yeah, yeah, makua le loa. You know, don't be afraid to ask if you don't know, because you won't know until you ask. Amen. Ah. Praise God. So important. So, you know, if you are out there, you know, you are looking at taking those steps into marriage, make sure that, you know, you understand what you're going to do. Amen. And for those that are laying off for whaapōliuli, yeah, you don't need to wait for your wallet to be $10,000 in there. Whaisi whaipoiponga. No. So, You need to make that decision because your life does depend on it. That's right. What you're doing right now is not right. That is why we're here tonight to share, is to tell you what marriage is about and the things you shouldn't be doing and the things you should be doing. So, Ia ta ma, ah. Ngā le ia, o le kaulogologo le whamangaku, foi ngā o le ngā mkaupu, mo i tātou, ai mongi le lei ia. Ai loa o whaalongolongo le afiafi, whaangale lainga lue le li i tono o loto i le mea au na whai. Ka aua le whamaulalo le loto, whaawhakai le li i e le se coincidence ia le mele happen i le afiafi lenei. Ah, praise God. A le whaawhai le ata mā, o le alofa o le Atua ia te i tātou i ngai, Amen. aua nge i whango i tātou. Ah, ai vi ia le li, e mongi le ia le saunoaga, au ke whakari se i se 10,000, 50,000, aua ke kau whakarikari ke alu e whai sau loan ma le ai. Ngā o malilie le vao o lua, agree o lua loko, luma o le Atua, vaai le tagata e maka'u i le Alii e faapea gauga faapaia o lua i luma o le Atua le tagata alai loa laga mea la e fai. Ah. Do your homework. Ni ia tama. Ke o whai poipoa o mai fo mau i fole. E o ai le tagata e oo ai i le auauga e faapea gaoga makaala ma le auauga e maka'u i le Atua. O i ai le faifeauga. Ah. Kalagoa i a faapea ngai ke lua mafuka kalagoa le lua faifeau pastor. Ngai ki ngā pula mai o maka le ma ke ngofo whaapōuriuri ai le sau kala e whai mai e ia mau. Ah. That's right. E ala ngā ua umoso o te whai atu ia te oulua. Nei te ua whapea ua tusitusi lima ia te oulua. Ah. Nei e le o whai lau galuega sa kaunga e whai mai o māua e se ma mele whai. Ah. Yes. Ioe. E ni ia tama. Ah, so o le tāua le ia te tātou Samoa le atunuu pele le gata ai foi lea, ia i tātou uma. Leaga e kalagoa le upu a le Atua e kalagoa uma ia kākou. All of us including, yeah. Ah, e oo foi ia māua e kalagoa le upu a le Alii a le koe faamagaku fafagu akili lu'i tauina ai. Ah, e ao foi a galueaiga o kākou piko laau. Galueaiga le piko laau a le tamaloa, galueaiga le piko laau a le fafine ina ia piiama i le mea o la e fai mai e mea faatonuga. O le faatonuga le mea lea. Ah, la e faatonuina mai e le upu a le Atua. Ae aua le taumafai kākou e faatonu le Atua i lana piko laau, a le fail kākou i le kākou piko laau. That's O right. kākou e moomia le Atua ina ia fesoasoani i le galueaiga o le kākou piko laau. A o le piko laau ia a le Atua e fulfill ai e le Atua lana ia piko laau. Ah, viia Tama, ia a le faafetai le i le Alii, ia viia le Atua. Ah. Amen. Praise God. Ia, la faapena ona faia foi se tatalo e faaiuina ai foi le tatou polokalame. Amen. Ia, po o le faasoa foi i lenei vaega o le afiafi. Ia, faamalo atu foi ia te outou le lavapapale foi ma le onosai, ia, e le gata ai foi i lea, ia, le mafuta mai foi i luga o le polokalame. Ia, viia le Atua, ia, tuuina atu siitia le tatou faatuatua, la o faaleoina le tatou tatalo. Ia aua le faaiuina o le tatou polokalame, tatou ifo ma tatalo. Tamai viia lau afio e le aunoa. Momoli atu le agaga e faafetai tele ia te oe le agaga olioli le loto e faafetai i lau afio ona o lenei foi mataupu ua faapena ona faasoaai. Faafetai tele Keriso Iesu a i le galueaiina o i matou le mana o lau afio. Le gata ia i lea Holy Spirit le faiaoga mai o lau afio ia i matou. Tatala i o matou loto i le malamalamaaga faaleagaga le Alii e le mea o lo o faapena ona fetalai mai ai oe lo matou Atua. Aumai ina ia faapena ona totoina i o matou loto ia lenei mataupu. Gata ai foi lea o nisi o i latou foi na faapena ona Valavala atu foi ia te oe le Alii e lo galueaiina e le mana o lau afio. Nisi o ulugalii o lo o struggle le Alii e Lord o lau afio e te silafia. Feliuaina lo matou Alii. Le gata i lea o nisi o ulugalii o manaoga e nai oloa mai ia te oe, Lord i lou taimi e fifio lai e lau afio le Alii e. Lord e galueaiina e le mana o lau afio. Lord o nisi o ulugalii o la go through la sauni e tetea, Lord koe bind e lau afio le Alii e, mende oe le Alii e. O a agaga tau faasese, agaga faalavelave, o galuega toilalo a Satani e taumafai e talepe ai aiga, Lord o lau upu fai mai aua ne i faateateaina i nisi pe talepe nisi mea o kuufakasia e le Atua. E faapena ona talepe ma faaleaogaina e lau afio galuega toilalo nei a Satani. Rebuke e oe Keriso Iesu. Viia lau afio, Lord galueaiina e lau afio le Alii e totonu o aiga ina ia faapena ona mauaa ia te oe. Ola le Alii e finau ia te oe lo matou Atua. Lord ina ia faapena ona taunuu ai au fetalaiga le Alii e, ina ia lauluuluola ma fanafanau, ae le gata i lea ina ia faapena ona liutino Keriso, liutino tagata le upu a le Atua. Oe Keriso Iesu i totonu o aiga lo matou Alii. Viia lau afio e le aunoa, suluia e lou malamalama, le gata ai foi lea, galueaiina le mana o lau afio le faatafea'i o lou manuia. Lord, auā o lau upu e le fo'i fua ia te oe, ae te faamanuia i so o se mea e te auina atu i ai. Maea foi se mea matou te faia e faapea ifo le o matou lava auauna e le aoga, a ua matou galueaiina e tusa ma lau faatonuga e pei ona tusia e lau upu le Alii e. Lord, a le aunoa ma lau afio, matou te le mafaia se mea le Alii e. Lord, e momoli atu le faafetai i lau afio, Lord, e le gata i lea o lau faauuga mamana i luga ia i matou, ia faatumauina le Alii e, seia oo lava i le aso e faapena ona e faamanavaina ai a matou galuega. Faamanuia lau afio i si o matou atunuu pele o Samoa, faamanuia lau afio i lou nuu o Isaraelu ona tupuga, gata ia i lea le aiga o le faatuatua, ia faamanuia lau afio le Alii e. O vai aai foi o au mauai i matou, ia faamanuia oe Tamā, faamanuia foi le faigamalologa a lau fanau, le gata i lea o nisi o feagai ma galuega lenei itula, ia faamanuia oe lo matou Alii. Sa luuga le mana o lou toto e sausauina ai matou uma, malutiaina i ou ao mafanafana, tuuina atu siitia mea uma ia te oe, faatasi mo matou loto, faatasi mo matou aiga, faatasi o ma, mo matou alo ma fanau, tuuina atu le ia te oe, siitia ia te oe, faatasi ma manaoga lilo o matou tagata, ma tuu atu le ia te oe, lo matou Atua, ona oe Keriso Iesu, e ala atu ai lenei tatalo. Amene. Amene. Amene ma amene. Ia, viia le Atua, viia le Alii. Ia, ua faapena ona maea ai foi ia le tatou polokalame i lenei itula. Ia, avatu ai foi le faafetai ma le faamalo ia te outou uma foi na faapena ona maua le tatou faasalalauga i lenei itula. E gata ai foi i lea, ia faapena ai foi na tatou faafesoaai ai foi. Ia, e ala foi i lau comment mai foi. Ia, viia le Atua. Praise the Lord. Ia. Amen. Thank you so much, everybody, for joining us this evening. Praise God. It's like we've always said, it's an absolute blessing and That's an honor right. to be able to serve God on this way and on this platform. Amen. And I love that we talk about marriage because it's something that I absolutely love. Because when I discovered it, it allows me the opportunity to reflect back on what our marriage was back then Praise the and Lord. how wonderful it is now, and that we're living the real marriage that should be. But Amen. absolutely, you know, thank you so much all for tuning in and for sharing this, and being able to carry His word in a way that you're able to share it to a brother or a sister out there that really needs to hear it as well. Ai viia ta mā foi pe a wha, e, e re ngā, ngā ore whaalogo, A o le whaanga fo'i a. That is what's important because we can say a lot of things, but do our actions follow through on the words that That's we right. talk about? Praise God. So we need to put his word into action. So if you're hearing tonight and you know what needs to be done, you know it. Absolutely. But yes, thank you for Praise tuning God. in. Ia tama, a, ia, faatalofa atu ai foi i nisi foi o i latou ua maua mai foi le tatou faasalalauga, a, faatalofa atu i lau susuga i le Evangelia, a, Galu, a, e le gata ai foi i lea, le faletua foi, ia ma le auuso foi i ina i Brisbane. Amen. A, faatalofa atu ai foi i nisi foi o le auuso, a, le susuga foi ia Anisone, ia faapea ai foi le tina ia Pepe, ia le faletua foi ia Hope, Amen. ia ma nisi foi o le auuso, a, i luga i Sydney. Ia le gata ai foi i lea, ia le faatalofa atu ai foi ia Jenalia Edward, a, e le gata ai foi i lea, ia, ia Peter Eteuati, a, faamanuia tele le Atua, a, e le gata ai foi i lea, ia le faatalofa atu ai foi i le, le uso foi ia John, ia ma le Amen. faletua foi, ia e le gata ai foi i lea, le faatalofa atu ai foi i le susuga ia Sam. Yes. Ia, viia le Atua, a, ia e le gata ai foi i lea, ia ma nisi foi ua le maua atu o latou suafa. A, viia le Atua, malo foi ia le alolofa i le Atua, malo le finau i le Alii. Ia, a, le gata ai foi i lea, ia le faatalofa atu ai foi i le aiga o le Faatuatua. Amen. Ia, e le gata ai foi i lea, ia totonu foi o si o matou ministry, o le Christ Crucified Ministries, a, i le auuso i Brisbane, ia faapea Amen. foi le auuso i Sydney, ia le auuso i nei i Melbourne, ia faapea foi le auuso i Samoa. A, ia e le gata ai foi i lea, ia le faatalofa atu ai foi i paaga ma followers foi o le Christ Crucified Ministries i luga o le, a, le Facebook live stream. Ia e viia le Atua. A, a faapea foi se taimi muamua lenei ua e afea i luga o le polokalame. Ia le faatalofa faapitoa atu ai foi ia te oe. Ia e viia tama, a, faafetai foi le comment mai, faafetai foi mo le share-ina o le polokalame, ina ia Yes, and faapena ona. also for the questions. I love that you guys can post questions up. E viia le Alii, a, i nisi foi o faafesili na faapena ona fesili mai ai foi, e viia le Alii, a. Nei mea uma e fai ia maualuga ai le viiga o le Atua e le gata i lea, ina ia faapena ona tatou ola anaana i le mea o lo o faapena ona taoto ai ia le talalelei o le tatou Alii Faaola o Keriso Iesu. Praise God. Ia viia le Alii, ia faamanuia tele le Atua i toega foi o lenei vaveao. A. Oh yes, it's like 10 to 1 in the morning here in Melbourne. A la, a. Ia nisi o feagai ma galuega laga o le eseese o kākou timeline. A, faamanuia le Atua i le feagai ma galuega i nisi. Ia, a faamanuia foi le Atua i nisi foi o lo o faapena ona sauni atu i faiga malologa. Ia, e viia le Alii. Ia, pe tatou te aai, pe tatou te feinu, le a lava se tasi mea tatou te faia, ia faia mea uma lava, ina ia viia ai lo tatou Atua, ona o le suafa o Iesu Keriso. Amene, amene, amene ma amene. Alofa tele atu mo God outou, bless. and God bless. Praise the Lord.